وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. YouTube чохь адам хезаш дуй, проверка связи. Сайд Али, ассаламу алейкум. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Всё, بارك الله. Хезаш ду, адам дика хезаш ву, машаллах, табарак. Всё, дӀайолор ю эфир, иншаллах. YouTube чохь проверка еш вара со. Хезаш ду, яц хезаш. Так. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хӀора кӀиран вай хуьлуш йолу нохчийн маттахь хуьлуш йолу эфир дӀайолор ю, хаттар-жоп аьлла йолу. Ткъа вай хаттар-жоп луш, вай Telegram чохь директ хьайоьллу вай, «Хьехамаш» аьлла йолу канал чу. ТӀаккха Telegram чу микрофон латун ладогӀа йиш ю. YouTube чохь вай прямой эфир ю хьалатина. Ткъа YouTube чохь яздина дерг аса бӀаьрг тухуш, еша а оьшуш, иштта жоп лур ду, иншааллах. ТӀаккха вай Telegram чу хаттарш, оха эфир хьайа йолаелча дуьйна дахь, «Хьехамаш» аьлла йолу директ чу деана долу хаттарш доьшур ду шуна ас. Цул хьалха дерш доьшуш дац шуна. Вай эфир, иншааллах, хӀинццехь дӀайолор ю, бисмиллах аьлла. Вуьш шайн хаттар оха Telegram чу язйочул YouTube чу язйича гӀоли хир ду шуна хаттар дуй, оцу экран тӀе со хьагуш ю шуна. Вуьш шайн микрофонна со хаттар-жоп делла вала ма ваьлла, шайн салам делла, хаттар дала йиш йолуш ду шуна Telegram чохь. بارك الله فيكم. Сайд Али. Хаттар тӀаккха Ӏуьйра ламазан хьалха деш долу суннат ламазах лаьцна ду. Я Ӏуьйра ламаз деш долу суннат ламаз чохь дича ду гӀолехь маьждиге дӀавахале, я деш Ӏуьйра ламаз молла кхайкхинчул тӀаьхьа деш ду иза, динчул тӀаьхьа, но молла кхайкхий дан мегаш ду иза, суннат лаций, Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда, بارك الله فيك. Молла кхайкхале хьалха Ӏуьйра ламазан хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дан йиш яц, илла-билла. ХӀунда аьлча Ӏуьйра ламазан сунната Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа деш ду. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, ша муьлхха долу сунната иза межиге дӀавахале я межиге цӀа веанчул тӀаьхьа дар гӀоли ду, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннаташ дукхачу хьолахь чохь деш хилла аьлла ду. ТӀаккха и суннаташ чохь дар гӀоли ду. Муьлхха фарзан гондахь долуш долу суннаташ чохь дар гӀоли ду. ТӀаккха иза Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг ду. Амма ша цхьана сиха валахь, тӀаккха шен дисар кхераш валахь, дицдалар кхераш валахь, тӀаккха межиг чохь дича гӀоли хир ду. والله أعلم. Хоьтту, Лайлатул-Къадр, масалан, муьлхачу буьйсанна хила йиш ю иза, маца лаха еза иза, тӀаккха цхьа билгалонаш юй цо Лайлатул-Къадр аьлла. Иза вай дуккха а дийцина хӀума ду, иза цхьа шеко яц, Лайлатул-Къадр сийлахьчу АллахӀ Дала язйина ю, вай селхана а дийцира иза, إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر боху сийлахьчу АллахӀ Дала язъеш. Оха Къуръанна Лайлатул-Къадрехь вахьдорсина а ду, хьуна мичара хуур ду Лайлатул-Къадри дозалла боху Дала. وما أدراك ما, хаьий хьуна цуьнан дозалла боху. Муха хаттар дича муха хир дара? ليلة القدر خير من ألف شهر боху. Хьуна хаалахь, 1000 баттал гӀолехь ю хьуна иза аьлла. Цхьа буьйса 1000 баттал гӀолехь ю хьуна аьлла. Иза, масалан, 70 или 43 шо Ӏибадат ду иза. 43 шарахь Ӏибадат дича муха хир дара, хьала а ца гӀоттуш. Иштта деза лоруш ду цу буьйсанна дина долу Ӏибадат. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза «تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان», аьлла-кх Делан Элчано, Бухари чохь деана долу хьадисехь, или Бухари, Муслим чохь деана хьадисехь, и Лайлатул Къадр лохийла аш, лохийла аш, толлийла аш тӀаьххьара иттачу буьйсанна, то есть 21-ю буьйсанна тӀера дӀадоладелла, хӀинца тахана 20-й марха дӀадаьлча, 21-ю буьйса гӀуллакх, селхана буьйса ю-кх иза. ТӀаккха и 21-й тӀера дуьйна дӀайуьйлуш ю и буьйсанаш. ТӀаккха кхечу риваятехь, Бухари чохь риваятехь, «تحروها في الوتر من العشر», аьлла Делан Элчано. И иттан буьйсанна чохь йолуш йолу нечётный буьйса ю, оцу чохь лохийла аш, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хуьлу 21-й, 23-й, 25-й, 27-й, 29-й буьйсанаш ю-кх уьш. И пхи буьйса гуттаре а ларъе езаш ю. Дукхах болу Ӏеламнаха, вайна ма-хаъара, и Лайлатул Къадр 27-гӀа йолу, сахьабашкара дукхах деана долу хабарш, и 27-гӀа йолу буьйса ю аьлла ду. Тахана 22-гӀа ю вайн буьйса, масалан, 21 марха дӀадаьлла вай, 22-гӀа буьйса ю тахана. Чётный буьйса ю тахана. Дукхах болу Ӏеламнаха 27-й, 27-гӀа йолу буьйса ю аьлла. То есть 26 марха дӀадаьллачу тӀехь тӀейогӀуш йолу буьйса ю, иза ю иза аьлла. Дукхах болу сахьабаша, дукхах долу хабарш цу тӀехь сецна ду. Цхьадолу хьадисашкахь 21-й хилла а ду, цхьадолу шерашкахь. Цхьайолчу меттехь 27-й, цхьайолчу меттехь 29-й. Цундела дукхах болу Ӏеламнаха олуш дерг хӀун ду, иза сецна яц олу иза. Сецна яц, иза цхьана буьйсанна фиксированный яц, иза хийцалуш ю иза олу. ТӀаккха, то есть, батташий, шераший хьай цхьаболчара, хӀан-хӀа, хийцалуш яц, иза цхьа буьйса ю иза аьлла. Цхьа буьйса ю, Къуръан дуьйцина буьйса ю иза, билггал буьйса ю, амма сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хьикматца вайх къайлаяьккхина-кх иза, вайга къахьегийта, вайга Ӏибадат дайта. Ткъа вайна ма-хаъара, Ӏайшата дийцина, радияллаху Ӏанха, Бухари, Муслим чохь деана хьадисехь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу буьйсанна чӀогӀа, цу итт буьйсанна чӀогӀа къахьоьгура боху. ТӀееанчул тӀаьхьа буьйсанна дӀавуьжуш вацара боху, зудчух кхеташ а вацара боху, саг вуьжуш вуьтуш а вацара боху, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть шен чохь болу нах бийш буьтуш а вацара боху. Иза цо къахьоьгуш хилла аьлла, къахьоьгуш хилла аьлла деанарг ду. Ткъа цундела ша цунна билгалонаш аьлча, цхьаболу Ӏеламнаха, цхьа хьадисехь, имам Ахьмада далийна хьадисехь ма деана, «ليلة سمحة طلقة» аьлла деана-кх, «لا حر ولا باردة». И буьйса цхьа муха олу цунах, кӀеда буьйса ю иза, синтеме буьйса а ю иза, шийла а яц иза, йовха а яц аьлла. Цхьайолу билгалонашах билгало иза а ю. И оцу буьйсанна синтем хуьлу, дуккха а салафашкара деана иза, оцу буьйсанна цхьа шатайпа синтем хуьлу аьлла. Даг чохь синтем хуьлу, арахь синтем хуьлу, шийла а ца хуьлу, йовха а ца хуьлу, мох а ца хуьлу аьлла, иштта билгалонашха леррина цхьаболу Ӏеламнаха и билгало. Дала Къуръан чохь хьахийнарг хӀун ду? «سلام هي حتى مطلع الفجر», аьлла-кх Дала. Иза маьрша ю иза аьлла, спокойно ю иза аьлла. Иза тихий ю аьлла, Дала Къуръан чохь аьлла а ду иза. Цундела Ӏеламнаха иза билгалонах лерина ду. Юха вайн девзаш долу Сахьихь Муслим чохь билгал деана долу билгало иза: «تطلع الشمس صبيحتها لا شعاع لها», аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Ӏуьйранна, то есть и буьйса дӀаяьлла Ӏуьйранна, и малха зӀенаш йоцуш хуьлу аьлла. ЗӀенаш йоцуш хуьлу аьлла. ЗӀе йоцу бо цунна тӀехьажалуш хуьлу, бӀаьрг толуш хуьлу цуьнга, цхьа муха буьртиг санна хьалабаьлла, и цхьа кӀай болуш, можа а боцуша, кӀай болуша, цхьа буьртиг санна муха хила, иштта хуьлу иза аьлла, хьадисехь деана ду иза. ТӀаккха и ша бӀаьрг толуш а хуьлу оцу малхе, оцу Ӏуьйранна бӀаьрг толуш хуьлу, и малх гуш йолу меттигаш ю-кх юьйцуш ерг. Иза билгалонах билгало лоруш ю. Амма АллахӀ Дала иза аш тидам бинехь, дӀаяьллачул тӀаьхьа гойтуш ю и билгало. И буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа гойтуш ю и билгало. Ахь къахьега деза, ахь и лаха еза, ткъа цундела хьуна АллахӀ Дала иза къайлаяьккхина-кх иза хьоьга жимма къахьегийта. Ткъа цу буьйсанна уггар гӀоли дийр дерг вайн ма хаъара: «اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني», аьлла Ӏайшата иза шега хеттинчу хенахь Элчано аьлла долу дуьӀа ду-кх иза, цо дина весет а ду иза. Я АллахӀ, къинхетам бе хьо, къинхетам беш, хазахеташ а ма вара хьо, дукха дезаш а ма вара, къинхетам бара. Къинхетам бе алар ду-кх цигахь. Уггар чӀогӀа деанарг иза дуьӀа ду-кх иза. Дала хьуна гечдой оцу буьйсанна, хьуна кхин цхьа а хӀума оьшуш дац бохург ду иза. Уггаре чӀогӀа адамна оьшуш дерг хӀун ду? Декъала хилар ду. Декъала хьо хилахь, хьуна цхьа а хӀума оьшуш дац бохург ду иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хьикматца къайлаяьккхина иза, вайга цхьана буьйсанна, масалан, 27-й буьйса ю аьлча, вай 10 буьйсанна къахьоьгур ма дацара вай, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга къахьегийта иза шен хьикматца къайлаяьккхина-кх. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ХӀинца вай цхьа вашас хатта дийр соьга. Масалан, шегахь сахьаршна хьадала ахча дац, и ахча оцу хан чохь сразу же дӀадалар ца хуьлу шен боху тӀаккха, туш ца хуьлийла, иза кхечахьа дӀадахьийтар шен ца хуьлу. Но тӀаьхьалонна шен аьтто ма баьллехь ша дӀадахьийта долуша, шега хьаэца йиш юй и ахча, хатта вогӀуш вара иза. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза Муса, хир, баракаллаху фик. ТӀаьхьа дӀадохьуьйтур долуш, тӀаьхьа дӀакхачор долуш, вай дуьйцур ду иза, и хаттар деана ду. ТӀаккха и ша хан юй, оцу закатуль-фитри ханна наха Ӏийд ламаз дала йо. Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа иза сагӀа лоруш ду. Иза сагӀа лоруш ду. ТӀаккха иза ханна цунна дӀаяьлла лоруш ю. Ахь цхьана ахча охьа а диллина, юха тӀаьхьа дӀадахьийтур долуша, иза дича, и Ӏийд ламаз дӀадаллалц, и дӀакхочур долуш дацахьа, тӀаккха цунаха сахь ца хуьлу, тӀаккха цунаха сагӀа хуьлу, обычно сагӀа хуьлу цунах. Цундела иза сагӀа хир ду, валлаху аӀлам. Цундела шен хеннахь дӀакхачо дезаш ду иза. А цо, масалан, хьаэцна, и цигахь на месте волчо, масалан, аш шу количество юй, масалан, аш билгалдина дага, дӀа а яздина, дагар а дина, цо, масалан, цигахь аш иза векал а гӀоттийна, цо и дедийна, цул тӀаьхьа ахча аш дӀадохьуьйтур долуш хилча ма мегар дара иза. То есть цо и доькъур хилча дуй, и ахча дӀакхачаза далехь шу цӀарах цо и доькъур хилча ма мегар дара иза. Амма и коьртаниг хӀун ду, хьан доьзал тӀера и сагӀа Ӏийд ламаз дӀадаллалц дӀакхача дезаш ду-кх до потребителя. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда, Абу Халид. Цхьа а хӀокхунах аьтто болуш ца хилча, вариант яц-кх цига, яц? Яц. Муха цу хан чохь дӀадахьийта, Ӏийд хиллехь? Хьо сахь дала гӀерташ валехь ма яц, хьо сахь дала гӀерташ валехь. Мархан сахь ахь луш делехьа, иза цига дӀадахьийта вариант яций, значит, хьо волччохь дӀало. Хьо волччохь дӀало, хьайн аьтто болччохь дӀало, дӀакхочур долччохь дӀало. Цундела и ша, цундела Ӏелимашна дукхачу хьолахьа, и ший махкахь далар гӀоли ду ма аьлли, иза дукха болу Ӏелимашнах. Амма цхьа хьашт хилча чӀогӀа, хьал тиша долуш меттиг хилча, иштта меттехь мегаш ду иза. Амма ша аслунгахь вайн ма хаьара, шен махкахь дан дезаш а ма дуй иза. Всё, АллахӀ реза хуьлда, Абу Халид. АллахӀ реза, Муса, хир, баракаллаху фик. Лайлатул-Къадрехь хӀун дича гӀоли ду боху? Къуръан дешча, доӀа дича, я ламаз дича, масалан. Ну, ша, вай муха дича цхьаьнца, Лайлатул-Къадрехьа уггар гӀолехь болуш болу некъ, мел дерг вовшах тухуш дерг ламаз ма дуй. Ламазехь Къуръан ду, ламазехь доӀа ду, ламазехь зикр а ду. ТӀаккха и коьрта Ӏибадаташ уьш ду, дийр дерш, масалан. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар гӀолехь дийр дерг хӀун аьлла, масалан, «من قام رمضان إيمانا واحتسابا». И буьйса, то есть, «من قام ليلة القدر», Лайлатул-Къадрехьа буьйса цо латтехь аьлла-кх Делан Элчано. Буьйса латтехь цунна мел долу къиношна геч хир ду аьлла. ТӀаккха кхузахьа буьйса ю хьахийнарг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха иза коьрта дерг ду. ТӀаккха оцу Къуръан, оцу ламаз юкъахьа Къуръан ду, цу юкъахь доӀа ду, цу юкъахь зикр ду, цу юкъахьа хушуӀ ю, Далла хьалха хила езаш йолу. ТӀаккха вайна дан дезаш долу доӀа вай хӀинца хьахдира: «إنك عفو تحب العفو فاعف عني», олуш, масалан, сужудехь, рукуӀехь дийца йиш йолуш ду иза, масалан. ТӀаккха и коьрта дерг иза ламаз ду. Коьрта Ӏибадат муха дича ламаз ду. И мел долу Ӏибадаташ чулоцуш Ӏибадат ду. Цул тӀаьхьа, масалан, леттан, масалан, ламаз дина, гӀелвелла, Къуръан дийша йиш ю, масалан. И Къуръани буьйса а ма ю иза, Къуръан дуьрсина буьйса а ю иза. Ткъа муха дича тахана Къуръана мархи баттах, мархи бутт Къуръан бутт бу иза. Цундела Къуръанна дийша йиш ю, повторять дан йиш ю, ладугӀа йиш ю, ши, масалан, деша ца лахь нагахь санна. Ткъа, масалан, цо хӀун до, терхьа а до цо цу буьйсан, масалан. Цул тӀаьхьа сужуд, рукуӀехь шорта доӀанаш до цо, масалан, изза доӀа вай дийцина ду, муьлхха ша буьйсина ламаз дечу хенахь дӀа а гӀуттий, масалан, «إنك عفو تحب العفو فاعف عنا» бохуш, доӀанаш до цо. ТӀаккха Къуръан доьшу цо, Дела хьахо цо, тоба до цо, истигъфар до цо. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду. Цо къахьегна аьлла деана, вай ма-аллара, буьйса латта а еш, шен доьзал гӀатта а беш, тӀаккха шена оцу Ӏибадат тӀера ша дӀаверзош долу хӀуманаш Ӏадда а дуьтуш хилла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта оцу кхаа хӀуманца, ламазций, доӀанций, Къуръанций, и цо совместить дийр ду-кх цо оцу буьйсанна шен йоккхуш йолу хан дуй, шен ма-хуьллу пайдехь иза яккха. Сахьбани, таравихь ламаш дина, тӀаккха таравихь ламаш динчул тӀаьхьа, аьлча, Ӏайшат радияллаху Ӏанха дийцина ду аьлла, иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, 11 ракаӀат сов а ца дора, ши кӀезиг а ца дора. ТӀаккха оцунна тӀаьхьа вогӀуш, хӀинца и дина, цул тӀаьхьа и нафил олуш долу суннат ламаш просто дӀа а хуьлучу, мегаш ду иза или просто хӀинца вахьа а хиъна, амма аларе доӀа а деш, Къуръан доьшуш, истигъфар деш, Ӏийча гӀолехь хир ду. Ну, нафла муха дийча дан йиш йолуш ма ду, цхьа а барам бац, цунна нафла хьайна ма лов дан йиш йолуш ву хьо. Ахь витр царна дӀа ца дерзича хьайна, масалан, ахь терхь до, терхь, масалан, бархӀ ракаӀат до-кх ахь, масалан. ТӀаккха и цаьрца бархӀ ракаӀат дича, ну, цу тӀехь Ӏелимнаха хьехадина иза, масалан, имам Ахьмади мазхӀабехь ткъа ракаӀат ду уьш, масалан. Терхьа цара шиъ совместить дина цара. Терхьий, таравихьий, вай терхьий, тахӀаджудий шиъ долуш санна хуьлий, ткъа ракаӀат дан йиш ю аьлла цара. ТӀаккха, ну, и цу тӀехь муха дийча Ӏелимнахана юкъахь къовсам бу, амма хьо галвер воцург хӀун ду, ахь, масалан, нафлан ният дина ахь дахьа, масалан, имам Ахьмадигара деана цо 100 ракаӀат, 150 ракаӀат дора цхьана буьйсанна аьлла. Ткъа уьш шен малов дан йиш йолуш ду-кх иза, можно сказать. Ткъа юха шен ламаз Делан Элчано аьлла-кх, صلاة الليل مثنى مثنى, буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀаташ ду шуна аьлла. ТӀаккха шен Ӏуьйра ламаз хан хила кхийра ма веллехьа, хан тӀекхочуш ю аьлла ма хеттехьа, шен цхьа ракаӀат дина дӀадерзадойла цо шен ламаз аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха иза муха дийча, шен малов дан йиш йолуш ду-кх, валлаху аӀлам. Асан Сайд-Ӏали, и таравихь ламаш дац, чохь дича гӀолехь хир ду саган или оцу имаман тӀаьхьа а вогӀуш, вот и вопрос тӀе тулгӀа луьйр со. Иза адаме юхадоьрзуш ду, муха дийча. Иза адаме юхадоьрзуш ду, тахана хьуна межигехь дича терхь, я чохь дича терхь гӀоле ду аьлла, иза уже адамиг юхадоьрзуш ду. Тахана хьан ийманна, тахана цхьаверг гӀийла хуьлу, цхьаверг чӀогӀа хуьлу, гӀийла волчун терхь имам чохь дича гӀоле, имамаца дича гӀоле ду, чӀогӀа волчун шен чохь дича гӀоле ду, масалан. ТӀаккха шен Къуръан карла а доккхуш, масалан, Къуръан тӀехь болх бан луучун чохь дича гӀоле ду. Коьрта дерг цо къахьегча хьайна, цо и дича хьайна, и ду-кх вай коьрта Ӏалашо терхьана хаьа, буьйсанна деш долу ламаз хаьа, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Бакр, и Лайлатул-Къадр буьйса маьркӀажа хенахь дӀайоле, Ӏуьйра ламаз хенахь кхаччалц иштта Ӏалами, что юкъахь нисъяла мегаш ю аьлла. Баракаллаху фик. Ша Лайлатул-Къадр йолуш йолу буьйса, и буьйса ю-кх иза. МаьркӀажа тӀера дуьйна дӀа Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц. Цу юкъахь цхьа участок яц, и минот яц, и 15 минот яц иза, 20 минот яц иза. Мел йолу буьйса ю-кх иза. Цхьа вай хьалха жима долчу хенахь кхетам бара-кх иштта цхьа хи кегош дегӀар-кх вай. ХӀинца, хӀинца тӀекхочу бохуш дуй. Иза цхьа желание загадывать ю бохуш, цхьа хӀуманаш лелош. И буьйса мел йолу буьйса ю. Буьйса мел йолу буьйса ю. ТӀаккха маьркӀажа ламаз тӀера дуьйна дӀа Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалца оцу юкъахьа и Лайлатул-Къадр лош ю. Лайлатул-Къадр юй, ахь и лаьцний, масалан, ахь терхь ламаз диний оцу буьйсанна, хьо декъала хиллачарах ву-кх мел кӀезга а. Валлаху аӀлам. Лайлатул-Къадр зудчо хӀун дан деза боху, ламаз доьхна елахь, ламаз дан йиш йолуш яцахь. Вайн ма хаьара, ламаз доьхна йолу, ламаз дан йиш йоцуш йолу зуда, цунна марха кхаба йиш яц, ламаз дан йиш яц, вайн ма хаьара. ТӀаккха Къуръан кара эца йиш яц. ТӀаккха цунна уггар хьалха доьӀанаш дан йиш ю, уггар хьалха доьӀанаш дан йиш ю, доьӀан тӀехь ограничение яц зудчунна, вайн ма хаьара, цхьа ограничение яц. ТӀаккха вай дийцина долу доьӀа ламазехь йоцуш, цунна и дан йиш ю, шолгӀа зикар цунна дан йиш ю, Дела хьахо цунна йиш ю, субханаллах, альхьамдулиллах, Аллаху акбар, муьлхха а зикар дан йиш йолуш ю. Къуръанна и деша йиш йолуш ю, дагара деша йиш йолуш ю, иза цхьа Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, амма дукхахболчара толуш дерг и деша йиш хилар ду цунна. ТӀаккха цо телефон тӀера а деша йиш ю, планшет тӀера а деша йиш ю, тӀаккха дагара а деша йиш ю, цунна цу тӀехь цхьа, то есть Къуръан тӀехь, можно сказать, цунна цхьа ограничение яц, и мусхьаф кара ца лаьцчахьана. Юха Къуръан ладогӀа а йиш ю, вайн ма-аллара, хьехам, Къуръан жайна деша а йиш ю, то есть тафсир деша а йиш ю, то есть Ӏилман тӀехь къахьега а йиш ю цунна цу буьйсанашкахь, шен сов йолуш дуй. ТӀаккха иштта сагӀа дала а йиш ю цунна. СагӀа дала а йиш ю, вайн ма хаьара, сагӀа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттахь чӀогӀа луш хилла, ткъа хӀора дийнахь шен Вай ма-аллара, шен сагӀа билгалдина, сагӀа дала йиш йолуш ю иза. Иштта, муьлхха а Ӏибадат дан йиш йолуш ю-кх иза. Муьлхха а Ӏибадат дан йиш йолуш ю ламаз дӀадаьллачхьана. Ламази Къуръан кера лацари дӀадаьллачхьана, шен ма-хуьллу кхаъ хьоьгуш, дуӀа деш, зикар деш, Къуръан доьшуш, шен телефон тӀера, масала, планшет тӀера къахьега йиш йолуш ю-кх зуда, валлаху аӀлам. Абу Халид, иза хьан дара сан. Масала, и закатул-фитр мискачу нахана дала дезаш ду-кх, дуй бах? ХӀаъ. Ткъа тӀаккха хӀинца Россехь чубоьхкина болу вежарий, царна иштта дӀадахьийта йиш йолуш дуй? Масала, царна продукт хӀума а эцна хуьлу, и жижиг хуьлу, или кхин хуьлу, царна Ӏалур йолуш. Ду дерах, цхьа а галдаьлла хӀума дац, чуволуш волу саг дукхачу хьолахь миска хуьлуш ву. Дукхачу хьолахь миска хуьлуш ву чуволуш волу саг. Ткъа цундела цунна закат а догӀу, цунна фитра а догӀу, сахьа а догӀу. ТӀаккха цу тӀехь вай само ян а еза. Уьш вай вежарий а бу, уьш къахьегна чубуьркина а бу, дукхачу хьолахь динна тӀехула чубуьркина а бу вай вежарий, шуна ма хаара. Имеется в виду бусулба болуш болу вежарий, уьш дукхачу хьолахь динна тӀехула чубуьркина а бу. Цундела церан доьзалш а бицбан ца беза, уьш шаьш а бицбан ца беза, ткъа сахьан ша а, царна а церан доьзалшна а, масала, уьш хьашт долуш балехьа, мисканаш, бекхарш балехьа, царна дала йиш йолуш ду, валлаху аӀлам. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Сайдана, хӀун ду цига? Алхьамдулиллах, баракаллаху фик, маршо. ХӀун ду цига? Алхьамдулиллах, дика. Хаттар муха ду, Сайдана? Цхьана заман чохь ца дина долу ламазший, ца кхаьбна долу марханашна хӀун дан деза боху? Баккхийчаьргара ду кху хаттар. Баракаллаху фик. Делахь, цу хьокъехь, муха дийча а дона, хьалха хилла долу хӀума, хьалха лелла долу хӀума, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, вай умматах къинхетам бина, вайна тобан неӀ йиллинитина-кх вайна. ТӀаккха вай, масала, марханаш хуьлийла уьш, ламазаш хуьлийла уьш, вай цхьа хӀуманаш кӀел диснехь, вай тоба дичхьана девлла. Цо марханаш ца кхаьббехь, цо ламазаш ца динехь, цо хӀуъа динехь, иза тоба дина, дохко ваьлла, шен оцу ламаза тӀехь, мархана тӀехь цо къахьегчхьана иза ваьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала цунна геч деш ду. Цундела иза тоба дан дезаш ву-кх. Тоба дина, шен билггал цхьа марханаш, цхьа дукха а доцуш цунна марханаш хууш далехь мел ду, хӀун ду, иза шена лаахь каффарат дан, шена лаахь тӀекхаба йиш йолуш ву иза, амма ламазаш вайна ма хаари, ламазаш доькъуш деш дац дукхах болу Ӏеламнаха олучунца, цундела, шен тоба а дина, дохко а ваьлла, шен кхидӀа ламаз, марха кхаьбчхьана ваьлла-кх иза АллахӀа. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Боху АллахӀ Дала: إنه هو الغفور الرحيم. ДӀаалахьа, ледарло йина хилла болу сан лайшка, шайна-шайна дуьхьал исраф дина, то есть къинош тӀехь исраф дина хилла болу сайн лайшка дӀаалахьа, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Вайна хаам беш ву-кх АллахӀ Дала, ша мел долу къиношна геч деш ву шуна. إنه هو الغفور الرحيم боху. Хоийла шуна, АллахӀа къинхетаме, геч деш верг вуй. Ткъа цундела АллахӀ Дала хьан хаам бина бу иза. Ша къинхетаме а ву, геч деш а ву, тоба къобал деш а ву. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات боху АллахӀ Дала. Иза ву шуна, иза ву шуна, тоба къобал деш верг иза ву шуна. ويعفو عن السيئات, ледарлошна геч деш верг иза ву шуна боху АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Дала вайна хаам бина, вайна кхаъ баьккхина ду, ша къинхетам беш ву аьлла, والله أعلم. АллахӀ реза хуьлийла. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Цу вай чохь бохуш болу йижарша хӀума дуй те, закат хӀума дӀакхочу те цара? Ас хӀокху Сайд-Ӏали варан ду аьлча тӀе яздинера, суна кхинца жоп хир дац. Так, сан тидам ца хуьлуш, йисан хир ю хьуна цӀа. Ша йижаршна, алхьамдулиллахӀ, гӀо дӀакхочу, дӀакхача дан йиш а ю, аьтту бу, дӀакхачош нах бу, тӀаккха фитр кхачош вариант ю, юха закат кхачо вариант ю, массо вариант ю шух цига, алхьамдулиллахӀ. Лууш болу нах хилчхьани, сагатдеш нах хилчхьани вай йижаршна, и неӀарш массо хенахь йиллина ю-кх шуна ма хаари. Амма вай хьал чӀогӀа тишам дуй хаьа суна. Иштта хьал ду-кх. Даккха суна жоп лур ду-кх. ХӀаъ, иншаллахӀ, со хьожур ву хьуна чу ахи. Просто дукха чӀогӀа жима загружено волуш, кхийвина хир вац суна, сан пропустить йина хила мега хьуна сообщение. Да, да. Кхин цхьа хаттар. Ас хьуна хьатӀе суна зовш из, цига связи мича вар из, дӀалуш долчун. Всё. Мегаш ду. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда. Джазакаллаху хайран. Салам алейкум. ХӀулугуьа. Канал тӀе шайна йоьшучо язйичарна хьатосур ю шуна, иншаллахӀ. Аюби агӀо аьлча, дӀа тӀе язъеш. Закат дац. ХӀа. Цхьаболчара цӀахь дала деза олу. ТӀаккха кхин махкашкахь хала бохкучарна. Сахьанаш, сахьанаш-и? Закат. Закат бая? Закат. Вале сом Европе цӀа вац, делахь цхьаболчара олу кхо волчу, хьайн цӀа, цӀера махкахь дала деза олу дац. Баркаллаху фик. Ша закат хьажалахь, закат сахьанаш хуьлийла иза, я закат ахча хуьлийла иза, ша, иза шен мискачу нахана تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазе иза Йемене вахачу хенахь, цаьрга дӀадийцалахь закат хӀун ду, хӀун маьӀна долуш ду. Цаьргара хьа а оьцуш, церан бехаш болчу нахагара хьа а оьцуш, царна юхадерзош ахча ду аьлла, дӀаалалахь аьлла. Иза цу тӀе тевжина Ӏеламнаха билгалдина, иза закат ша, оцу махкахь хьийзаш долу ахча ду иза, то есть, бехачаьргара хьа а оьцуш, пекъаршна дӀалуш. Ша волчу махкахь, то есть шен гондахь болуш болу нах, мисканна и так далее. Иза ша асл ю, иза как бы основа ю, иштта хила дезаш ду иза. ТӀаккха иза коьрта дерг ду. ТӀаккха, масалан, хьан мохк, масалан, хьо махкахь, хьо Европехь ву, масалан, гондахь миска нах бац, пекъарш бац. Иштта хьолехь, дехьа-сехьа дахьийта маслахьате хьаьжжина, хьаште хьаьжжина дахьийта йиш йолуш ду иза. Ткъа цундела, масалан, боху вай, цхьа хуьлу-кх цхьа палимаш дӀайоьхуш, цхьа Къуръанаш вахьдуьргуш, цхьа финикаш дӀасайоькъуш, межиг чохь дара бохуш, дуккха ахчанаш ло-кх наха, масалан. Иштта долу хӀума дуй, масалан, иза сравнивать дан деза, пайда мичахь дукхах бу, хьажа веза. ТӀаккха, масалан, шен махкахь, шен юьртахь хьашт долуш нах бу, бац хьажа веза, масалан. ТӀаккха ша вовза а вевзаш, шена бовза а бевзаш, бух болуш, билггал хууш долуш хьал хьажа веза. Иза коьрта дерг ду, закат тӀехь, сагӀан тӀехь а, шен бевзаш берш, шен гергара берш, шен йистера берш, шен юьртара берш, шен махкара берш хьалха бахар. Иза ша аслунгахь хила дезаш дерг ду. Ткъа вуьш дан йиш юй аьлча, дан йиш ю иза. Масалан, геноцид дӀайоьдуш меттигаш ю, масалан, Палестинехь, там, не знаю, кхечанахь, тӀаккха мацалла леш нах болуш меттигаш ю. ТӀаккха иштта хьолехь, масалан, я чубаркаш йижарий бу, чубаркаш вежарий бу, то есть чӀогӀа хьашт долуш меттиг, муххале а наха ахчанаш ца луш меттигаш ю, масалан, нах кхераш, масалан, ца дала. Ткъа хьо кхеташ валахь, хьо Делах кхераш валахь, иштта меттиг хьалха йоккху ахь, масалан. Кхочуш дац-кх аьлла цига хеташ йолу меттигаш ю, масалан, иза йижарийшна гӀо дар хуьлийла иза, я набахти чохь бахкаш болу вежаршна гӀо дар хуьлийла иза, масалан, иштта йолу меттигаш, муххале а, цхьа динах кхеташ, сагатдеш болчу наха иштта йолу меттигаш хьалха яха еза. Иштта хьал ду, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлийла. Алла реза массарна хуьлийла, баракаллаху фик. Сайд-Ӏали, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Дешам ца вуьту, вуьйза пурба делча, иншаллах, хаттар ду. Собар де, YouTube чарчан зулам ца деш, хӀума дай вай. Дика хир ду, иншаллах. Ассаламу алейкум. Тайный Рамадан можно играть боху. Тайный Рамадан вай хаттар жоп ча, масайту жоп деллера, иза опубликовать дир ца дир ца ас вай хаттар жоп. Ша и Тайный Рамадан бохуш йолу и игра ду-кх, иза ма ловзар ду-кх, иза соьга хеттича, иза хьагуш долу хьолехь цхьа хуьлий до, котёл ловзар санна, иштта цхьа хӀума ду иза гӀовшаха, добровольно шаьш реза а болу, ша гӀовшаха, совгӀаташ царна обмениваться дар ду-кх иза, цигахь цхьа азарт ца гира суна, масалан, масайтта хаттар деанера оцу хаттар жоп чу. Цу чохь цхьа яр ю аьлла, цхьа азарт ца гила, цхьа принудительно хӀума дац иза. ТӀаккха массара гӀовшах, не знаю, по 500, по 1000 рублей скинуться дой, гӀовшаха цӀе озош, то есть кхаж озош, оцу кхаж царна совгӀат луш хӀума ду-кх иза. Кхаж царна совгӀат луш хӀума ду иза. ТӀаккха и кхаж таса йиш йолуш бу вайн ма хаари, вайн, то есть кхаж озо йиш йолуш бу вайн ма хаари динехьа. ТӀаккха гӀовшах совгӀат далар дика ду вайн ма хаари. Ткъа цигахь хӀинца азарт хила, муха хила деза, азарт хила, цхьаммо ахча вложить дина, цунна хӀумма ца хуьлуш хила дезаш ду. То есть он теряет или всё забирает. Цунах азарт олу. ТӀаккха кхузахь азарт яц, кхузахь мел гӀовша совгӀат луш ву, просто кто кому даёт, кхаж озош ду, иштта цунна хьагуш долу суртехьа, цигахьа хьарама хӀумма а ца го суна, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Так, бертик йойла. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, хаттар дехьа, ахи. Абу Халид, хаттар, хӀинца, масалан, закатул-фитр дац, иза хенал хьалха дӀадала йиш ма ю, цу вежарш хуьлуш, хьамма дала, короче, хен чу дӀалуш хилчана. Юха тӀаккха, и дӀа, масалан, дӀадахьаш ду иза тӀаккха, масалан, хьайн цӀе яккха еза, я викало веза, хӀума дан деза хьайца. Ша закатул-фитр лучу хенахь цӀе яьккхина, иштта цхьа билгалйина цига дӀакхачош цхьаьна хьайнехкан тӀера ду аьлла, цхьа цӀераш йохуш хӀума деш дац цигахь, ахь нийят дан деза, хьайн сахьт тӀера даккха. Юха цо коьртаг и дӀакхачо деза до потребителя, ахь дӀавахийтина, ахь вина волу векал вуй, ахь ахча дӀаделларг вуй, цо хьан количество юха цо дӀаязо езаш ерг. Масалан, 10 саган тӀе делла, масалан. Аьлла хьо дӀавазо цо, тӀаккха и 10 сахь хир долуш цигахь дуй на месте, ахь делла долу ахчана 10 сахь хир долуш. И ду-кх цигахь коьртаг. Хьо дӀалуш верг, дӀавалуш волчо нийят дичхьана, иза цунна тӀера долуш ду. Валлаху аӀлам. Ахча, масалан, хьайн луучунна, масалан, хӀинца даже дӀадахьийта йиш ю-кх дуй, цо шен хен чохь дӀаделча. ХӀаъ, ю дера-кх. Ю, иза дӀадала, иза вай ас кху юкъахь хаттарш юкъахь ца деана догӀу иза, собар дела. Так. Ша иътикаф буьйсанна хила дезаш дуй бо? Можно ли делать иътикаф только ночью? То есть буьйсанна дан мегий бо иътикаф, дийнахь дан а ца деш, дийнахь шен балха а воьдуш, масалан. Иътикаф хьокъехь, иътикаф ша элчанера, алейхиссалату вассалам, деанарг мо ду, масалан, Бухари, Муслим чохь деанарг, Делан элчано тӀаьххьара 10 буьйсанна иътикаф дора аьлла деана. Цо и дийнахь буьйсанна, иштта дийнахь ара волуш буьйсанна иътикаф деш хӀума деана дац цуьнгара. И деана дац, тӀаккха иза ша ослунгахь Делан элчан суннатехь сеццага, иза и хьо чу воьду межиган. Чу воьди, хьайн дуьне букъ тухий, Ӏибадат до-кх ахь. Нах Ӏад буьту ахь, нехан гӀуллакхаш Ӏад дуьту ахь, хьайн телефон Ӏад дуьту ахь, и так далее. Ткъа цунаха иза ша ослунгахь хила дезаш долу суннат иза ду. Масалан, цхьаболу вежарш, масалан, Ӏумрате боьлхий, хьажда боьлхий, Египте боьлхий, иштта цхьа разный шайн хуьлий, цхьа отвлечься дан, цу юкъера аравалархьама, дахьа а боьлхий даже иътикаф дан. Цундела иза хила дезаш дерг иштта ду. Амма, масалан, дан йиш юй аьлча, хӀинца балхахь ву-кх иза. ГӀуллакх ма ца хуьлий цунна, балхахь ву иза, тӀаккха иштта меттехь дан йиш ю аьлча, Ӏеламнаха дан мегар ду аьлла, масалан, шен чу а воьди, маьркӀаж ламаз чу воьду иза, Ӏуьйра ламаз сала шен иътикаф нийят дина чу вахча, оцу межа чу цунна иътикаф хир ду аьлла, ара а ца волуш, цу чохь Ӏийчхьана. Иза цу нийят а дина, шен Ӏуьйре хиллалц къахьега чу вахчхьана цунна иътикаф хир ду аьлла. ТӀаккха дукхахболу Ӏеламнаха магош ду иза. Дукхахболу Ӏеламнаха магош ду, нийят дина иза чу вахчхьана, валлаху аӀлам. Зудчунна дан мегий бах дӀа иътикаф. Зудчунна дан мегаш ду шуна. Зудчунна дан мегаш ду, боьрша сагана аьлла хӀума дац. Иътикаф, Бухари чохь деана дерг, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иътикаф дора массо а хенахь. То есть цо иътикаф ца деш бутт бохуьйтуш хилла бац. Юха Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан хӀусамнаноша иштта оцу суннат тӀехь иътикаф деш сецар боху Ӏайшата, радияллаху анхьа. То есть шаьш иътикаф дора, Делан Элча волуш а дора, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа дора шаьш боху. Иштта хьал ду иътикаф хьокъехь. Иътикаф коьрта дерг хӀун ду, и цуьнан отдельно меттиг хила еза, цу зударшна фитан хила а ца деза иза, тӀаккха цхьаьна хила а ца беза уьш, тӀаккха и иътикаф, цо, масалан, шен иза цӀена а, ламазан цӀена а хила еза иза, уггар хьалха цул тӀаьхьа шен духар дерг, отдельно хилар дерг, питана ца хилар дерг, и мел дерг а лардичхьана иътикаф дала йиш йолуш ду. Зударша межиг чохь боьрша нахана санна и хьукам ду. Чохь иътикаф деш дац шуна. Чохь, масалан, цхьа комната билгалйина иътикаф дукхахболу Ӏеламнаха иза магош дац, иътикаф ша межиг чохь хуьлуш ду. ТӀаккха цо и бехкамаш лара а беш, тӀаккха цигахь питана ца хилчхьана, межиг, то есть ша ламазан цӀена а хилчхьана, цӀийна дегара пурба а хилчхьана, тӀаккха и боьрша саги санна ахкамаш ду, цунна араяла йиш яц цунна, межиг чуьра хьашт доцург, то есть хьашт кхочушдар доцург. Иштта хьал ду зудчун хьокъехь. То есть зудчунний боьрша саган хьал хьукма цхьаъ ду шуна иътикаф тӀехь. То есть зударшна а суннат ду иза, боьрша нахана а суннат ду иза. То есть боьрша нехан суннат дац иза. Боьрша нехан, зударшийн суннат ду иза. ТӀаккха иштта меттиг елахь, иътикаф дан меттиг елахь, царна новкъарло а ца еш, иътикаф дайта мегар ду, хӀунда аьлча Ӏибадат ду-кх иза. Аьтту балехь бохург ду-кх иза, масалан, шен чу яхана дан йиш елахь, масалан, цхьайолчу меттигашкахь даже бераш хьаэцна ваха йиш йолуш меттиг хилла цунах иътикаф хир ду дац ца хаьа. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дан йиш ю? ХӀаъ. Хаттар хӀинца цхьаьххана дагадеана дуккха дуьйна хьийзош, ас мелла а кега бан мега, ша тешам кхета ца туьйсу. Кега ца веш, дала ца мега, ца меги? Мелла цхьаъ и ду иза кега дела коьртан чохь. А, давай. Ма-дарра дийцича, ас дукха меттехь, масалан, кинош хьажар, муьлхха кино, мультик хьажар, со дукха меттехь Ӏеламнах хьаьжча, суна цхьанна меттехь карийна дац шу Ӏеламнах Даже цхьа уггар безобидный мультик елахь, кино елахь, цаьрга хьажа мега, ссылаясь на то, что самое минимальное цара олуш дерг, и эрна хан яр ду. Но суна чӀогӀа и сен къоме дерг хӀун ду, тахана дуккха, валлахӀи, дуккха студенташ бохуш болу наха магош ду, масалан, ширкаш долу играш довзарий, ширк долуш, инзар дукха ширк долуш, массара йойуш, масалан, мультик хьаяьча, Наруто хьаяьча, дуккха нахана йойуш ю, со хьажа вац, но суна йойуш ю, хӀунда аьлча дуккха нах бойу суна цунга хьош. Со хӀоьлла, цунга хӀинца, масалан, Ӏелам нах ца магош дерг, ссылаясь даже эрна хан яр, ширкаш даже дуьйцуш долчу, студенташ и магош, и хилара со цунна тӀаьхьа ца кхера. И ду, что хӀинца хьо теша вацахь, хьо хьажа мега бохуш оцунга. Хьажа мегар ду, ловза мегар ду, хӀунда аьлча вай теша дац. Юха и хӀума со хезчул тӀаьхьа, ас и хӀума а луьстича дуккха меттехь дийхина ас Ӏелам нах хӀун боху, къаьсттина чохь ширк делахь, игра делахь, мультик делахь, кино делахь. Суна уггар лахара, суна хеззарг, со Ӏилма оьцуш вац, сайн дагахь дукха хаза хилла там цигахь, уггар лахара хеззарг. Любой муьлххачу кепара чохь фантастика йолуш, муьлхха кепара елахь. Цунга мультик елахь, кино елахь хьаьжжарг, цунна шозза дийнахь ламаз тӀелоцуш дац аьлла хаза фатва ду суна уггар атта хеззарг. Аль-Худайри делахь, дукха со гал ца ваьллехь. ТӀаккха студенташ магош хилар и инзаре чохь ширкаш долуш, и дукха кхерам бац те иза оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа сагатдеш ву со, хӀунда аьлча дуккха сан вежарша, вайша болу накъош, оцу хӀума Ӏеха белла, оцу студенташ мегаш долу инзаре оцу ширк долуш играш ловш, мультикаш хьоьжуш, кхидӀа оцу тӀехь болун дера. Иштта хаттар ду-кх сан и, оцу общем, и хьал, и кхеташ хир-кх сан, иза хӀун боху. Кхеташ ву. Не, нормально, кега ца деш дийца а, кхин хӀума дац я. Ша и цуьнан хьукма кхин баш цхьа до, цхьа даккхий Ӏилманча оьшуш хьукм дац, иза, масалан, сихьраш чохь долуша, бозбуунчалла долуша, ширкаш долуша, мультикаш хуьлийла, кинош хуьлийла уьш. Цаьрга хьежа мегаш дац, и однозначно. Хьежа мегаш дац, а цуьнга хьаьжча, и мукъарло хуьлу ца хуьлу аьлла, Ӏелимаш цу тӀехь къамелаш ду, то есть цхьаболчара мукъарло хуьлу олу иза, масалан, хьо, иза ма дай ахь дуьйцуш дерг, Ӏелимаш цу тӀе тевжина аьлла ду, и 40 дийнахь ламаз къобал хир дац, тӀо бозбуунчалла дан вахана волу, бозбуунчаллин тӀе вахана волу саг вуй, цунна тешаш вацахь, просто хьаьжна-кх цуьнга. Просто цо хӀун олу хьажа, приход туху-кх цунна тӀе. ТӀаккха а цуьнгара 40 дийнахь ламаз къобал деш дац. Ткъа цу тӀе тевжина Ӏелимаш аьлла ду иза, масалан, хӀинца и мультикаш дукхо ерш, хӀинца и цхьа европейский дуй вай цунах, западный мультикаш, уьш дукхо ерш, цу чохь я сихьраш хуьлу, я цхьа ширкаш хуьлу цу чохь, или цхьа поклоненеш хуьлу цу чохь, цхьа разный цхьа шайн делой болуш, цхьа дукхачу хьолахьа церан сценарий хьо хьаьжча, я цхьа дела хуьлу цу чохь, цхьа в каком-то образе. Да, я цхьа делой хуьлу, я цхьа Ӏибадаташ хуьлу. ТӀаккха, ну, иштта хуьлу-кх уьш дукхо ерш. Цхьа вообще цхьа безобидный ерш хуьлу-м хуьлу. ТӀаккха, амма дукхачу хьолахь иштта хуьлуш ду иза. Ткъа цундела оцу мультикашка я ша хьажа а мегаш дац, я шен бер хьажийта а мегаш дац, я царна мукъарло ян а мегаш дац, иза хьарам ду, иза мел кӀезга а хьарам ду иза. Иза куфр дацахь дуй. Ткъа цундела иза цу хӀуманах ларвала веза. Эрна хан яр, иза муха ду хаьий, иза лахӀву юй ша, лахӀву боху, цхьа развлечение ду цунах, развлечение, именно оцу агӀор развлечение ю иза. Ткъа развлечение должно быть халяльным, минимум. Ткъа развлечение должно быть халяльным, иза цхьаъ ду. ШолгӀа, иза шен барам чохь хила еза. Дийнахь буьйсанна цу тӀехь вагӀа йиш яц. Масалан, дийнахь цхьана сахьтехь, кӀирнахь цхьана сахьтехь, игра хуьлийла иза, мультик хуьлийла иза, то есть иза шен цхьа харш чохь хилчхьана, иза ша хьарам яц иза, в основе ша хьарам яц иза. То есть развлечение. Развлечение мегаш ю иза, как бы, да, игра хуьлийла, развлечение хуьлийла иза. Иза хьо хьарам дерг, хьанал дерг хьарам дан йиш яц хьан, иштта хьарам дерг хьанал дан йиш ма яц хьан. Ткъа цундела иза юкъа барам лело безаш хьал ду цигахь. И цундела, масалан, шен барам лара а беш, мегашчуьнга иза хьаьжчхьана хуьлийла и суннат, Делан Элчан сират юьйцуш. ТӀаккха дӀо цхьа суннаташ дуьйцуш Делан Элчан цхьа тайп-тайпана мультикаш хуьлу. ТӀаккха цхьа искусственный интеллектица йина цхьа пайдехь гӀиллакхаш хьоьхуш, кхидерг хьоьхуш мультикаш хуьлу. Дуккха а ема ю уьш, как бы замена есть. Ткъа яц аьлла ма дац иза, а ларде деза-кх иза просто. Лардан деза, цундела и лардан дезаш долу хӀуманна наха цхьа тергало ца еш, тергам ца беш, цхьа тесна дитина долу хӀуманаш ду уьш. Амма хьан бер талха доккху цара. Хьан беран тӀехь промывка мозга яккха цара. Дийнахь, буьйсанна оцу чохь дехаш ду бераш. ТӀаккха бехк буй церан, нохчийн мотт ца хиъча, гӀазкхийн мотт буьйцуш уьш хилча, Ӏовдал хӀуманаш уьш лелош хилча, уьш зависимо царах хилча а, церан бехк ма бац, дийнахь, буьйсанна цу тӀехь бехаш хилча. Цундела И хӀума ахь лар ца дича, ахь цхьана харш чу ца дерзича, беран шен маслахьат довза ма ца девза, цундела вай тидаме а лаьцна, вай къахьега дезаш хӀума ду-кх иза, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, брат. Такой вопрос. Если человек тут в Европе работал в доставке был, ему иногда приходилось как бы доставлять иногда нехаляльную пищу, иногда приходилось алкоголь доставлять. Он там поработал, какого положения денег, которые он там заработал, накопил. И второй вопрос. Первый вопрос иза дара. Так, первый вопрос, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша доставки юкъахь болх беш иза хилча, хьажалахь. Хьуна наггахь хӀума цу юкъахь нисъяларх, иза хьоьга избежать далаш дацахь, хьоьга цунах отказ ялаш яцахь, хьан болх цо полный хьарам ца бо. Хьан болх цо хьарам, то есть хьан болх хьанал болче дӀа ца боккху цо. Масалан, тахана наггахь хьуна цхьа хӀума тӀеюжу хьуна, или хьоьга хатта ца хоттуш, хьан ма баххара цхьа юкъахь жижиг нисдала йиш ю, цу юкъахь къаьркъа нисдала йиш ю. Хьайн аьтту мел бу, цунах цу юкъахь дакъа ца лоцахь. То есть, насколько это возможно. ТӀаккха отказаться дан йиш ю, отказаться до ахь, отпроситься дан йиш ю, отпроситься до ахь и так далее. Я, масалан, условия гӀотту балха воьдучу хенахь ас алкоголь текхор дац шуна аьлла. Масалан, боху вай. Ткъа цундела, то есть, цара кхин доставщик холуш рухьо а ца хоржуш. Так, амма ша, в общем, доставка груза, не знаю, в общем, это как бы курьер болх бан мегаш ма дуй. Да, хьоьга уточнять ца деш, хьоьга болх балехь лучше уточнять ца деш болх бар волий ду. ХӀунда аьлча наггахь цу юкъахь нисъяла йиш йолуш ю хӀума, ахь иза уточнить дича хьуна синтем цунах хир бац, муха дича. Цундела иштта хӀума кега а ца деш, шен болх бича волий ду. Валлаху аӀлам. Иза цхьаъ дара. Да, он накопил где-то 10 тысяч евро на этой работе, бо, нужно ли ему с этой суммы уплачивать закат, боху. Есть ли вариант ответить, да, брат, боху. Хьажалахь, тахана закатта барамма миллион рублей ду, рублишкахь. Долларшкахь где-то 12-13 тысяч. Ну, тахана дешимах хийцалуш бу вайн, ма хаари, тахана дешимах под 160, 170 доллар хьалдахана. Ткъа 170 доллар, иза хилча 85 грамм хилча 13-14 тысяч доллар хуьлу иза. Хьалха, масалан, хьалха шарахь буквально 8000 дара закат барам. Тахана иза 13-14 эзар ду закат барам. Цундела иза, Аллаху аӀлам, иза, масалан, иза хьоьгахь долуш долу ахча со гал ца ваьлла, хӀинца закат барам юкъа доьдуш дац, 10000 евро закат барам юкъа ца доьду, иза где-то примерно 11 эзар ду, иза закат юкъа ца доьду. Валлаху аӀлам. Ну, цхьа жимма ца тоьу цигахь закат юкъа даха. Иштта хьал ду. Сайн Ӏалли, доьду аьлла хета суна закат юкъа. Ма дийца Ӏаш доцу? ХӀа? Дукхах ду еврошкахь, например, евро. Не, 10000 евро, 11000 евро, 11000 доллар би ма дац, 11000. Ши уз дукхах ду моьтту мусу. Ма дийца Ӏаш доцу? Дац, дац, дац. Цу тӀехь со устаз ву. 11 500 бен дац. 10 тысяч евро, 11 500 бен дац доллар. 11 500-та жимма хьал ца кхача кхеза, масалан. Иза где-то 800 тысяч рублей ду, рублишкахьа 10 тысяч доллар. Это 800 тысяч, где-то 880 ду, а закат барама миллион 50 бу. Миллион 50 бу. Цунаха, то есть иза деши даздалар бахьана ду иза. 85 грамм чистого золота. Просто оцу хьажахьа, и всё, сам можешь калькуляцию сделать. Хьоьгахь долуш долу ахча чистого золота 85 грамм догӀу, тӀаккха закат охьалу юкъахь ву хьо. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Саваш, почему субханаллах где-то переводится как пречист Аллах, а где-то слава Аллаху? Дела из ши маьӀна пречист Аллах, слава Аллаху, слава Аллаху, и со гал ца ваьллехьа, слава, ши цу юкъе догӀу аьлла ма хета суна, Аллаху аӀлам, цу маьӀна тӀе. А слава, ну, дукхачу хьолахь, альхьамдулиллах ца леладо, или хвала Аллаху дара иза. Иза ши, пречист Аллах, слава Аллаху, оцу субханаллах маьӀна юкъе догӀу моьтту суна, Аллаху аӀлам, гӀазкхийн маттахь аьлча дуй. Насчёт исламского государства. Да дара кхайр. Ма хьера даьлла адам. В тайный Рамадан можно играть, бо, если даже нет определённого бюджета, на который нужно сделать подарок, бо? Например, каждый может сделать подарок на ту сумму, которую... Проблема яц цигахь. Добровольно иза хилчахьана вовшаха, цхьа тӀедожош, цхьа обязывать деш, цхьа хӀума ца хилчахьана, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, брат. Если жена не носит фарз, бо, много времени прошло, годы прошли, бо, говорит, что не будет носить, бо, объяснял, говорил ей, что делать мне, какой грех будет из-за этого, и что я должен делать дальше. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Зудчо духар леладал боьрша саганна жоьпалла ду. Зудчун духар боьрша саган жоьпалла ду. Иза цунна, цо жоп лур долуш хӀума ду. Цундела цо иза цуьнга тӀедогӀа дезаш ду. Цунна нана елахь, цунна йиша елахь, цунна йоӀ елахь, цунна зуда елахь, уьш цунна жоьпалла долуш болу зударий бу. Зуда муххале а ю цунна куьйга кӀелахь, зуда, йоӀ, масала, особенно. Цундела цунна иза араялийта йиш яц, мел кӀезга и фарз а доцуш, иза чуьра араялахь, окхунна къа хуьлуш ду. ТӀаккха иза илла-билла цу тӀе йогӀуш яцахьа, цунна ультиматум хӀотто йиш ю, бойкот хӀотто йиш ю, иза йита а йиш ю, фарз лелош яцара аьлла, йита а йиш ю иза. Амма иза шен, масалан, доьзал балахь, кхидерг далахь, иза тада а тидина, хьажа а хьаьжна, иштта хӀума дийр ду цо, амма иза цунна лелийта йиш йолуш вац иза. Лелийта йиш йолуш вац, духар ца духарш, шен дола дан дезаш ву-кх шен зудчунна. ТӀаккха иза, и духар леладар цунна дола дарха дакъа ду-кх иза, масалан. Цо иза ерзина араялийта йиш йолуш яц. Валлаху аӀлам. Сайд-Ӏали, хӀара хӀинца духарх лаьцна долу хаттар дарий? Дара. Оцу вашана совет делира, цо шолгӀа цхьа духар лелош зуда ялой, валлахи, туьллур ду цо и духар тӀе сразу. Хьо питана дан гӀерташ ву моьтту суна, вуй, походу. Юха бехке верг со хир ма ву цул тӀаьхьа фатвалахь. И тӀетиллина меттигаш хаьа суна, просто ца туьллуш дуьхьал бусулба, дуьхьал ял хилла, нохчий санна шен гӀуллакх долуш лелар уьш, проблема яц, а вукху цхьа шуьйра духар долуш вахана хӀусамна нана ялийна, тӀаккха юьтахь тӀетиллар ду, кхин йита ма ца йитина, хьал тӀетиллира. Ну, вот видишь, уже решение проблемы. Цхьа вариант уже йолуш йогӀун. Хьо эфир чохь хезаш валахь. Телефон лело мега бо иӀтикафехь волуш. Вай иза дийцира селхана муха дийча, и телефон соьга хеттиш тахана иӀтикафехь волуш волуш ву. Телефон лелехьа цунна иӀтикаф хир дац аьлла хета суна лично. ХӀунда аьлча телефон тахана, соцсетиш цу тӀехь ю, связь цу тӀехь ю, бизнес цу тӀехь ю, мел долу хӀума цу тӀехь ду. Хьо иӀтикафе ваха оьшуш дац телефон хьоьгахь хилахь. Хьалха муха хилла хӀинца эцар йоркар лелочу хенахьа, ша цхьанхьа тӀе хила везаш хилла, тахана телефон чохь ву-кх хьо. Цхьанхьа чуьра ара а ца волуш, хьан эцар йоркар лелайо ахь. Ткъа, соответственно, хьо дуьненахь букъ тоха вахана ма ву хьо цу чу. ТӀаккха и иштта ахь хьо телефон эцна цу чу воьдахьа, хьан иӀтикафах мел Ӏалашо хир ю, ца хаьа суна баш, цунах мел процент хир ю. Амма телефон яхьа-м йиш ма яй цу чу. ТӀаккха телефонца пайда эца а йиш ю, цу тӀехь тафсир деша а йиш ю, цу тӀехь Къуръан деша а йиш ю, цу тӀехь хьехамаш ладогӀа а йиш ю, цу тӀехь зикраш дан а йиш ю, цу тӀехь дуьӀанаш дан а йиш ю, масалан, пайда оьцуш валахьа, оцу иӀтикафехь иштта пайда оьцуш валахь, цхьа галдаьлла хӀума а дац. Амма тахана Инстаграм чохь вехаш, перепискаш еш, видеош хьоьжуш, новостишка хьоьжуш иза вехахь, тӀаккха цунна иӀтикафах пал хир бу. Цундела Дала Къуръан чохь, масалан, зударий хьехочу хенахь: «Ва антум Ӏакифуна фил масаджиди», ма аьлли, оцу зударшна йисте ма гӀойла шу. Зуда, масалан, самукъа ду-кх боьрша стаге, да? Зударшна йисте ма гӀойла шу, шаьш ша иӀтикафехь болуш, боху АллахӀ Дала. Шаьш иӀтикафехь болуш, зудчох, то есть зудчох кхета мегаш ца хилча, то есть дуьненах букъ тоба бохург ду иза. Цундела ахьа иза барам лара а беш, масалан, дийнахь, масалан, хьайн цхьа гӀуллакх далахь, хӀинца болх бу-кх хьан телефон тӀехь. Дийнахьа, масалан, буьйсанна Ӏад ю-кх иза, дийнахь, масалан, межа чохь валахьа, хьа а оьцуш, масалан, хьайн цхьа дан дезаш дерг, ала дезаш дерг, масалан, ала а аьлла, хьайн цхьа определённый сахьтана чу гӀиттина, хӀума до-кх ахь, масалан, ограничение хӀоттина, статус хӀоттина, масалан, со пока дика вац шуна, я, масалан, межа чохь ву шуна аьлла, нахана хаам бина, хьайн цхьа дозан чу а ваьлла, хьайн хьашт, цхьа чӀогӀа хьашт далахь лела а еш, иштта лелийча цхьа галдаьлла хӀума дац. Цундела коьртаниг хӀун ду, хьан иӀтикафе маьӀна дуй, иза ма догӀаде. Цунна оцу иӀтикафе са дуй, иза ма догӀаде. Масалан, иӀтикафе са хӀун ду, ахь дуьненах букъ тохар ду. Хьо чу а ваьлла, оцу Ӏибадат чу а ваьлла, ахь погрузиться дар ду оцу 10 ден чохь. Далла тӀе ойла йогӀуьйту-кх ахь оцу 10 ден чохь. Деле воьрзу хьо оцу 10 ден чохь. Муха цунах, полностью межиг чу а вахана, оцу Ӏибадате чу а вахана, Ӏа-кх хьо. Оцу 10 ден чохь. Зудчох ца кхета хьо, дуьненах ца кхета хьо, нахаца вовшах ца веттала хьо и так далее. Цундела иӀтикафехь къахьега деза шуна. ИӀтикафехь болтать ца до вай, цхьа, хӀун цунах ала, чохь, короче, межиг чохь еш тусовкаш ца йо вай, къамелаш ца до вай, мухӀли дуьненан къамелаш ца до вай, вай Далла тӀе болх, Далла тӀе ойла а йогӀуьйту болх бо-кх вай, иӀтикафа ша валехь. Валлаху аӀлам. Шен иӀтикаф маьӀна духа а ца деш. ИӀтикаф бохург хӀун ду те, да? Бах цхьаммо дадал кхунна. ИӀтикаф бохург хӀун ду хьуна аьлча, ваша, иӀтикаф бохург иза, сабар де, ас иза олу. Так. Ша иӀтикаф бохуш долу хӀума, иза иӀтакафа боху цхьа хила ю, юьстахвалар дуй, юьстахвалар, цхьана хӀуманна тӀеверзар ду-кх иза. И кхузахь вай динехь бохуш долу хӀума иӀтикаф аьлча, иза, масалан, маьждиг чу а вахана, 10 денна юьстахвалар ду-кх дуьненах букъ тухар. 10 ди маьждиг чохь даккхар. И вай динехь деана долу иӀтикаф иза ду. Ахьа маьждиг чу а води, дуьненах букъ тухий, хьайн Далла тӀе ойла а йохий, Аллахьан Ӏибадат деш, 10 ди доккху-кх ахь. Полностью отлучиться от земного. И ду-кх иӀтикаф, доцца аьлча. Валлаху аӀлам. Закатуль-фитр. Юха хьадогӀуш. Закатуль-фитр маца дала деза баха. ТӀаьххьара деношкахь заранее дӀадала мега иза баха. ТӀаккха хьовсалаш, закатуль-фитра, Делан Элчано, Ӏабдулла ибн Ӏумаригара деана хьадисехь муха ду: «أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بزكاة الفطر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة». Ша коьрта йолуш йолу хан иза ю цунна. Бухари, Муслим чохь деанарг хӀун ду, Делан Элчано ша закатуль-фитр хан хӀоттира, иза яра нах Ӏийд ламазе арабовлале дӀадала дезаш дара иза аьлла. Иза мергаш ламаз хан тӀе кхочу тӀаьххьара марха дӀадаьлла. Мергаш ламаз хан тӀера дуьйна дӀайолаелла, Ӏуьйра ламаз а дина, и Ӏийд ламаз даллалц хан ю-кх цунна. Иза сахьанний хан ю, мархан сахьанний хан ю иза. Иза коьрта хан ю, иза сеццаг ду. ТӀаккха Ибн Ӏумаригара иштта деана Бухари чохь: «كانوا يعطونها قبل العيد بيوم أو يومين», аьлла. Наггахь заранее хьалагулош, диъ, ши диъ хьалха дӀалора Делан Элчан заманехь, Ӏалайхиссалату вассалам, закат аьлла. Цо гойтуш дерг хӀун ду, жимма хенал хьалха хьашт далехь муххале а, хьашт далехьа, мегаш хилар гойту цо. Коьрта дерг тӀаьххьара дийнахь далар ду, хьо аьтту балехь, тем более хьо хьо дӀалуш иза валехьа, тӀаьххьара дийнахь ло ахь иза. Марха дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цу буьйсанна терхьа а дац, дӀа а води, хьайн оцу буьйсанна еш йолу Ӏамал иза ю-кх ахь, хьайн сахьанаш дӀасадоькху-кх ахь. Заранее хьайн кечам бой. ТӀаккха иза ду, то есть шен хан ю цунна. Ахьа, масалан, заранее хьайн коробкаш елахь оьцуш, я, масалан, ялта делахь оьцуш дерг кеча а оьций, декъа а доькъий, уза а узий, кеча а дой, тӀаккха хьайн мергаш ламаз дӀа ма даьллехь, тӀаьххьара хьайн мергаш ламаз дӀа ма даьллехь, дӀаводи, дӀасадоькху-кх ахь иза, масалан. Иштта хьал ду. Ткъа цу суьйрин, цу дийнахьа, цул хьалхарчу дийнахь дӀадалар цхьа а галдаьлла хӀума дац хьуна, тем более цхьа фонд елахь, кхидерг делахь, йистехьа, межиг делахьа, закат хьалагулош меттиг елахь, масалан. Иштта хьал ду. ТӀаккха коьрта дерг хӀун ду, и Ӏийд ламаз хан тӀе кхачале иза дӀакхачар ду, иза коьрта бехкам бу. Хьалхе кхачар цхьа а галдаьлла хӀума дац. ХӀунда аьлча Делан Элчано аьлла, и ламаз динчул тӀаьхьа дӀакхачахь, иза уже сагӀа ду шуна аьлла. Иза сахь дац шуна аьлла. ТӀаккха и цундела ламаз дале коьрта дерг дӀакхача. Муххале, масалан, тахана хьо кхечу махке дахьича валехь, цигахь 10 де хьалха, кӀира хьалха гӀовш догӀу дезаш ду, масалан, тахана Палестине дахьича ду. Ткъа закат Палестине дӀакхочуш ду, масалан. Ткъа иза кечдина, болх бина, масалан, цу тӀехьа къахьегна, и, масалан, до, Сири дӀакхочуш ду, там, чубаркчарна дӀакхочуш ду. И цундела иштта меттехь муххале цхьа кӀира хьалха, 10 де хьалха дӀадахьийта дезаш хуьлу иза. ХӀунда аьлча иза перевод дина, тахана, алхьамдулиллахӀ, переводча атта ду тахана, криптовалюта ю, кхега ю, масалан, сразу дӀакхача ахча. ТӀаккха и церан кечамаш бан безаш хуьлу, дуккха а и нах закаташ суал луш хилча, церан кечамаш бан безаш хуьлу. Цундела и жима хьалхе дӀадахьийтар цхьа а галдаьлла. ХӀинцале, то есть тӀаьхьара 10 буьйса тӀееача, хӀинцале дӀадахьийтарх цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахьа. Иза кхочуш хир ду, валлаху аӀлам. Коьрта дерг тӀаьхьа ца висча. Ахчанца дала мега тӀаккха боху. Ахчанца хьовсалаш, кху и мазхӀабехь ахчанца закат, сахьа, мархан сахьа дала мегаш дац шуна. Ахчанца луш дац. Ахча дӀа а дахьийтина цигахь сахьанаш дӀасадекъийта мегаш ду. То есть векал цигахь векал волуш, ахь ахча дӀадохьийта, цо сахьанаш дӀасадоькъур долуш. ТӀаккха цу тӀехьа Абу Хьанифа мазхӀаб доцург, кху и мазхӀаб, вай мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀаб, Ахьмади, Малики мазхӀабехьа мегаш дац иза. Иза хӀунда аьлча Ибн Ӏумаригара билгал деана хьадис ду, малх санна Бухари, Муслим чохь деана, Делан Элчано фарз а дина, закатал сахьан, мархан сахьанаш ялтанца динера боху. Цхьа сахьа, хуьлийла и финик, хуьлийла иза мукх, хуьлийла иза кӀа, хуьлийла иза башхалла яц, то есть Делан Элчано оцу хьадисашкахь хьахдинарг мукх бу, кӀа ду, финик ю, якъин шур ю, забиб ю, иза кишмиш. Уьш хьехийна ю, церан йоам хилла ю иза цу хенахь. То есть наха дууш долу ялта ду-кх цигахь дала дезаш дерг. КӀа дац цигахь дала дезаш тахана, масалан. Тахана дам дала деза кӀан меттана, дам дууш делахь адам. Дуга дууш делахь дуга дала деза, гречка дууш делахь гречка дала деза. Башхалла уьш гӀовша ийдина дала йиш ю. Масалан, цхьа сахь дуга ло ахь, цхьа сахь гречка ло ахь, цхьа сахь дам ло ахь, масалан. Кхо саган тӀе разный хӀуманаш ло ахь. и цхьа ящикина дӀадала йиш ю. Цхьайолу бусулба махкашкахьа, то есть бусулба нах Ӏаш болу махкашкахьа, и ящикаш кечйина хуьлу, масса сагана тӀе язйина долуш, цхьана сагана тӀера, шина сагана тӀера, пхиъ сагана тӀера. Иштта ящик эца иза дӀаелчхьана волу хьо, масалан, иза тахана, алхьамдулиллахӀ, атта ду. Цунаха коьртаниг, мел долу хьадисехь деанарг ялта ду шуна. И ялта вайн ма хаара, объём ю цигахь юьйцург, вес яц. Объём от 2,5 до 3 килограммов хуьлу-кх иза примерно, почти меллига а цу юкъа йогӀу. Ахь 3 кийла оьцахь, по-любому кхочуш хир ю хьан иза. ТӀаккха цигахь берг барам бу, сахь барам бу цигахь берг. Иза цунна плотностега хьаьжжина, цунна вес а хуьлу-кх соответственно. Иштта хьал ду. Хьанафича хӀунда магийна иза цара къияс йина, сравнить дина цара. Типа, муха сахьа, типа, бусулба саги самукъадаккхар ду, ткъа ахчанца цунна самукъадолу, цо шен езарг оьцу аьлла цара иштта, типа, къияс ю-кх цара йинарг. Амма цхьа билггал далил долуш, муха тӀетовжийла йолуша хӀума дац. Цундела дукхах болу Ӏеламнаха олуш дерг сахь ду, мархан сахь ялтанца ду, а заката ахчанца ду, вайн ма хаари, валлаху аӀлам. Иштта сахьанах лаьцна хаттар ду, кхечу махка дала мега, ну, иза вай хӀинца дийцар, цигахь наха чӀогӀа хьашт хилча, масалан, боьдучу тӀом бу, кхидерг ду, масалан, къелла ю, мискал ду и так далее, Африка хуьлийла иза, Сирия хуьлийла иза, тахана дахьийта вариант йолу меттигаш ю-кх уьш, масалан, цхьа кхераме доцуш, Палестина хуьлийла иза, то есть цхьа преступление йоцуш, тахана ма хаари вай, сагӀа дала йиш йолуш ма дац и вай. Оха Делан мостагӀаша массо а агӀора преследовать деш, хьайн бусулба вешан гӀо дан йиш йолуш вац хьо, чувуьллинчун гӀо дан йиш йолуш вац хьо, зуда елехь, йийсар йина йолу зуда паргӀатъяккха йиш йолуш вац хьо, царна сагӀа дахьийта йиш йолуш вац хьо, я Делан мостагӀа массо метте тӀе а хевшина, бусулба сага сагӀа дала кхераш тӀеваьккхина тахана, масалан, оцу Делан мостагӀаша. Цундела цхьайолу меттигаш и лар ца йиш ца долуш хуьлу-кх вай, масалан, банковский перевод ян йиш яц, кхидерг дан йиш яц, масалан. ТӀаккха иштта, алхьамдулиллахӀ, тахана АллахӀ Дала оцу керист наха шаьш юкъайогӀуш йолу хӀуманаш санна бусулбачу нахана аьтто бо. ХӀинцалц банковский перевод ца йича ахча ца дахьийталуш дара, тахана, алхьамдулиллахӀ, криптовалюта ю, преследуемо а яц, гучудолуш дац, алхьамдулиллахӀ, цхьа а асар юьсуш дац. Цундела паргӀата тахана бусулба сага кхера а ца кхера, ша сагӀа дала йиш ю. Иштта хьал ду. Цундела ша ослунгахьа мархан сахь дуй шен махкахь деш ду шуна. Вай хьалха дийцара иза, ослунгахьа мархан сахьа шен меттехь деш ду. Заката а шен меттехь луш ду. ТӀаккха хьашт делахь, чӀогӀа хьашт долуш меттиг елахь, нах мацалла леш хьал делахьа, шен махкахь иза дацахь, тӀаккха цунна дӀадахьийта йиш ю кхечанахь. Цунах шен пайда дукха хир бу аьлла метте дахьийта йиш йолуш ву-кх иза, валлаху аӀлам. Муххале иза Ӏаш волу махкахьа, масалан, Европа хуьлийла иза, кхека хуьлийла иза, ша Ӏаш волчу махкахь дӀадала нах кӀезиг балехь, лаха безаш балехь, масалан. ТӀаккха цигахьа иза хала далехьа, иштта меттехь илла-билла хьашта чӀогӀа долчу дӀадахьийтар гӀоле ду. Валлаху аӀлам. Коьртаниг шен хен чу дӀакхачар ду-кх цигахь лууш дерг дуй, коьртаниг хен чу дӀакхачар ду. Маслахьат, не маслахьат дуьйцуш дац, иза дӀакхочуш делахь дӀадохьийта, а дӀакхочуш дацахь хьайн махкахь дӀало ахь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, Абу Умар. Ваьллера со. Да, уточнение еш вара со. Сайдали, эфир ас витр ламаз таравихь тӀехь деш хилча, или мархи бутт болуш пхьоьрчун тӀехь деш хилча, юха тахаджуд дечу хенахь, цу шинна мила меттехь деш хилла? Тахаджуд деш хилахь тӀаьхьатата деза хьан витр ламаз, по-любому. Тахаджуд дан гӀерташ валехьа, витр ца деш, цӀа вогӀу хьо, цхьа ракаӀат дита а дуьтий. Я цара витр дечу хенахь кхин цхьа ракаӀат тӀе а дой, хьайн чётный до-кх ахь и ламаз. ТӀаккха, соответственно, цунаха хьуна чётный хир ду цунах, царна нечётный хир ду, и, соответственно, хьайн цӀа а веана, кхидӀа хьайн ламазаш дан йиш хир ю хьан. Валлаху аӀлам. Тахаджудин тӀехь де бохург ду-кх, несколько интересно. Да, последний ламаз. «اجعلوا آخر صلاتكم من الليل وترا», аьлла-кх элчано, алейхиссалату вассалам. Шайн тӀаьххьара, ша деш долу, буьйсанна деш долу ламаз тӀаьххьара дерг витр ламаз хуьлийтийра аша аьлла. То есть ши витр, لا وتران في الليل аьлла элчано, алейхиссалату вассалам. Ши витр дац шуна цхьана буьйсанна аьлла. То есть ахь цхьа оцу витр динехь, всё, уже кхин цхьа витр дан йиш яц хьан. ТӀаккха и витр дара, иза ахь ламаз дӀадерзина бохург ду, хьайн официально хьайн ламаз дӀадерзина бохург ду. ТӀаккха витр динчул тӀаьхьа вообще ламаз дан мега, ца мега аьлла, Ӏелимашна юкъахь разногласие ю. ТӀаккха цхьаболчара мутлакъ суннаташ дуй, цхьа цӀе тоьхна а доцуш, просто суннаташ дан мега аьлла, уьш любое время дан мегаш ду. ТӀаккха тахаджуда или таравихьа, масала, официально долуш долу ламазша, то есть суннатехь деана цӀе тоьхна а долуш долу ламазша, уьш хьайн кхин дӀа ният делахь, масала, терхь динчул тӀаьхьа тахаджуд дан ният делахьа, и витр ца деш ара волу-кх хьо терхьера дуй, валлаху аӀлам. Сайд-Ӏали, цу хьолехь тӀаккха хьо вижна-висина тахӀажжуде хьала ца гӀеттийта, Ӏуьйра ламаз хан хилла, тӀаккха хӀун дечу хьолехь хир ду? ТӀаккха хӀума хир дац, хьайн витр дисина хир ду хьан, всё. ТӀаккха иштта меттехь Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, дама дена, масалан, буьйсанна массо а хенахь хьо витр деш хиллехь, наб бархӀ ваьлла висинехь, наб кхетта виснехь, нагахь санна керара яьлла виснехь, иза Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, духьа ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа дан йиш ю аьлла. То есть доькхуш дан йиш ю аьлла витр дуй. Доькхуш дан йиш ю, только дийнахь ахь деш хилахь ши ракаӀат дан деза хьан иза. Витр нийят дой, витр ши ракаӀат олу-кх ахь, масалан, цхьа ракаӀат дан йиш яц, хӀунда аьлча дийнахьа нечётный ламазаш деш дац. И доькхуш дан аьлла, хьайн витр ши ракаӀат ламаз до-кх ахь, масалан, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа. Валлаху аӀлам. Алла реза хила, Сайд-Ӏали, цхьа доккха цхьа хаттар. КӀажа цхьа келмачи лелин хӀума дича цхьа кӀажа лазбой, цу тӀехьа цхьа пластир латекхой. Цу ламаз новкъарло йой цо, примерно, щиколотки тӀе нислуш хулаш. Цо хи ца кхочуьйтахь, хи чекх ца долуш пластир иза елехь нагахь санна, хи чекх ца долуш пластир иза нагахь санна елехьа, тӀаккха иза шеко а йоцуша мегар яц, дӀаяккха езар ю ламаз оьцуш. То есть цхьа чӀогӀа цхьа тӀелетташ цхьа пластир хуьлу, цхьа а хи цхьа а тӀе ца кхочуьйтуш. ТӀаккха иза елехьа, тӀаккха ламазана мегар яц, валлаху аӀлам. ДӀа а йоккхуша эца деза. ДӀа а яьккхина, эца а эцна, юха тӀе а латина, юха хьайн носки тӀе а йоьгӀна, цул тӀаьхьа хьайн масхьа дан деза, масалан. Хьуна неудобно далехьа, и каждый раз дӀаяккха, валлаху аӀлам. Алла реза хила. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Так. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мегар ду дон. Тахана хила йолу дарсах лаьцна дарий хаттар. ТӀаккха кӀажа кӀел хи ког охьайоьдуш хилча, тӀаккха хӀинца иштта кӀажа прям кӀела а яхана, да, полностью кӀела а яхана, иштта шун тӀехьа ламаз дарехь, ша муха ду цунах лаьцна? Ша иза цунна тӀехь ламаз кхочуш хилча ма ду, цунна шен ламаз а кхочуш хилча ду, цунна тӀаьхьа гӀуьттича ламаз кхочуш хилча ду. Иза мегаш дац, иза хьарам ду иза. ТӀаккха иза хьарам ду, амма ламаз дохош я динах вохош хӀума дац иза. Цундела иза уггар чӀогӀа хилча фискъал ду иза, уггар чӀогӀа хилча фискъал ду иза. ТӀаккха цо ламаз ца дохадо, я цунна тӀаьхьа гӀуьттина ламаз дан ца мегаш хьал дац цигахь дерг. Валлаху аӀлам. Хаттар дан йиш юй или очередь ю шун? Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ДӀавазе очередь юкъе. ДӀавазо йо? ХӀаъ, дӀавазе. Всё. ДӀавазе, но. Нохчо. Так, собар дела, шершах. YouTube чуьра цхьа жима дешийталаш соьга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Если у жены голова болит всегда, и муж на этой почве стал курить траву. ХӀун дина, хӀун дина, хӀун дина? Если у жены голова болит всегда, и муж на этой почве стал курить траву, а жениться на второй боится. Что скажешь таким братьям? Проклятие ангелов. ХӀун дина, хӀун дина, хӀун дина? Проклятие ангелов каждую ночь, какой баракат будет в такой семье, боху. При чём тут проклятие, цхьамма бахар? То есть зуда корталуш ю массо а хенахь, цунах дукха чӀогӀа сагатдан волавелла, цунах дукха чӀогӀа перенервничать, трава уза волавелла боху ду. При чём тут трава и голова жены? Оцунах кхетац со. СММ. Хаза шу йо? Ассаламу алейкум. Алла реза кхийти, так, всё, иза дийци вай. Так, барам мел бу сахьан боху. Хьайн хаттар кхин жимма хьала а гулдина дора-кх ахь хаттар. СММ. Или хьан Telegram чу язъе, если доккха хаттар делахь. Сайд-Ӏали, цхьа хаттар дан меги? Ца ванера, жимма дешийтахьа соьга YouTube чуьра дерш. Акхар цул тӀаьхьа лебуьйлла аша. Жимма хан яьлча. Та хьажалахь. Алла реза хуьйла, так, со кхийтар. Салам алейкум. Барам сахьан мел бу боху. Сахьан барам мел бу боху. Сахьан барам вай элира, иза цхьа сахь дуй, элчанна сахь олу цунах. Цхьа сахьа йиъ мудд ю шуна, йиъ мудд, ши буй бу-кх, мудд боху, ши буй буй, ка олу цунах, нохчийн маттахь со гал ца ваьллехь. И диъ ка дуй, иза цхьа сахь ду шуна, диъ ка цхьа сахь ду. ТӀаккха средний боьрша са гуй, средний жима а вац иза, дегӀан жима а вац иза, я воккха а вац иза дукха. ТӀаккха средний рост эр ду-кх вай, там метр 80 цу юкъахь верг, цунна куьг, иза примерно иштта цунах тера куьг хуьлуш ду. ТӀаккха цунаха и диъ ка дуй, шегахь сахь дацахь, диъ ка хьаэцна, иза цхьа сахь ду, диъ ка цхьа сахь ду. Иза муьлхха продукт иза елехь, финик иза елехь, кишмиш иза ялахь, дам иза далахь, дуг иза далахь, церан плотность разна ма ю, цундела вес разна хуьлу церан. Но коьрта дерг иза цхьа сахь ду-кх иза. Барам бу иза. 4 ка ду цхьа сахь. Валлаху аӀлам. Так. Набахтехь болчарна вовшахтухуш ахча ду. ХӀинца хӀокху деношкахь дӀадала мега иза сахь? Мега хьуна, иза сахь далехьа, и сахьанаш далехь набахтехь болчарна дохьуьйтуш, и дӀакхочур долуш далехьа, хӀинцале дӀадала йиш йолуш ду вай дийцар иза. Имаман тӀаьхьахӀоьттина Фатихьа деша оьший бах, Аллаху акбар. Имаман тӀаьхьахӀоьттина ша чӀогӀа доьшуш долу, бисмилла чӀогӀа доьшуш долу ламазашкахьа, Фатихьа деша оьший ца оьший аьлла, цу тӀехь боккха Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, тӀаккха ас олуш дерг, иза дешар гӀоле ду олуш ду, хӀунда аьлча иза муха дийцча а, иза оцу разногласи юкъара аравала а, иза гӀоле ду, валлаху аӀлам. То есть Фатихьат имамо тӀаьхьахӀоьттинчо доьшуш ду, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Просто интересно, вы раньше говорили, что шииты и яхуды, они братья, играют спектакль перед вами. Вопрос такой, они ещё играют спектакль, боху, чтоб шун гучу ца бовла? Чтоб шун гучу ца бовла. Делахь иза, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату, Лондон. Иза муха дийцча тахана цара, хьуна гуш ю-кх политика муха ю. Тахана политика мел эрчаяьлла, вайна массарна а гуш ду-кх. Тахана раз аьлла цхьа хӀума гучудолу, масала, Эпштейни файлаш гучуйовлу, уьш гучуевлча, массо а цецволу якобы. Ну, цхьа а чу ца волу, цхьанна цхьа хӀума а ца до, нах дӀабаар нормально ду, зудабераш хьийзадар нормально ду, уьш боркар нормально ду, масалан. ТӀаккха иза цхьа хуьлу, цхьа адам привыкнуть дайта деш долуш санна, официально Министерство юстиции США пурба а делла арайовлу файланаш ю уьш. Цхьаерш дукха чӀогӀа сов тӀех ирча ю аьлла дӀакъевлла цара цул тӀаьхьа, амма уьш арайовлу кхийна. ТӀаккха, то есть, или цхьа, то есть, цхьа хуьлу цхьа шаьш ловзу, шаьш мел чӀогӀа ловзош ду яра дуьне гойтуш болуш санна уьш хуьлу. Раз аьлла, хьан волу цхьа Мадуро дӀавуьгу, чу вулли, короче, концерт йо, цхьа движение йо, меттехьа, короче, президент Ирана дӀавахийти, масалан. То есть, цхьа хуьлу цхьа шаьш оха дуьнен тӀехь хӀоттийна долу низам дуй, шаьш чот еш дац цунна аьлла, вайна хьахаийта гӀерташ санна цхьа хӀуманаш ду уьш лелош дерш. Цундела вай, хӀун олу цунна, иза игра дуй, дац, Аллаху аӀлам, Дела, вай къайле хууш ма дац вай. ТӀаккха, амма гуш ду-кх вайна тахана, цхьа шеко яц, жуьгтий, шиитчий, уьш вежарий хилар тӀехь вай цхьа шеко яц. Уьш дай-кӀант санна хилар тӀехь вай цхьа шеко яц. ХӀунда аьлча шиитча в основе жуьгташа кхоьллина тоба ю. Цу тӀехь цхьа шеко яц. Церан хьалхаваьлла хилла ву Ӏабдулла ибн Саба а жуьгти хилла ву. Шайх шега кхечу агӀор толам баккхалур боций ма хиънехь цо кхоьллина ю и тоба. Тахана, может быть, царна шайна цхьаболчарна хууш а, ца хууш а хила мега иза, хила йиш ю иза, но ша как проекта в основе церан проект ю иза. ТӀаккха, масалан, дений кӀантан юкъахь, шина вешан юкъахь дов дала йиш юй аьлча, дов дала йиш я ма яй, интерес не поделили. Масалан, ма хеттара муьтӀахь ца хилла, масалан, дуьхьал вала дагадеана, хила йиш йолуш ма дуй иза тахана, масалан. Хьан элан дуьхьал вала дага ма деанехь цара дӀа ма карчой, масалан, шайн политика царний. Ткъа иза ду-кх цигахь дерг, как бы, кхин хӀума дац, цундела цхьа догӀу, цхьа мо цунах. Цецвийла уьш хӀума дац, тахана цецвийла вайн дисина цхьа хӀума дац. Тахана вай цецдийла хӀумма дис ца дисийта цара Палестинехь лелош дерг хьуна гуш ду. Уже 200 эзар адам дийна цара. Нохчийчохь цара иза дийлира, цу хенахь иштта интернет йолуш, иштта доступ яцара. Тахана интернет йолуш, доступ йолуш, бераш хӀаллакдеш, декъа а доькъуш, лелха а лоьлхуьйтуш, гражданский просто шайга далуш дерг деш, долу дуьненна хьалха шек дӀа а боцуша болх беш бу уьш, масала. Кхеташ? Цундела цара шайн свобода слова, шайн демократия, шайн ценносташна мел мах бу гойтуш бу-кх уьш тахана вайна дуй. Цундела царах цецвийла уьш хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ламаз дина ваьлча, доӀа дан мегий боху Аллахь дуьхьа? Аллахье доьхуша или сужуде дича гӀоли ду иза. Ламаз дина ваьлча, тӀаьхьа доӀа дан йиш йолуш ду. ДоӀа, масалан, Делан Элчан азкараш юкъахь а, даже ахь тидам бича цхьадолу доӀанаш ду, деана гуш. Ткъа сужудехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: «أقرب ما يكون العبد إلى ربه فهو ساجد فأكثروا فيه الدعاء», аьлла-кх Элчано. ТӀаккха уггаре а лай ша кхоьллина волу Аллахьан герга хуьлуш йолу меттиг сужудехь ю, сужуде дахча доӀа дойла аша, аьлла-кх цо, или дуккха а доӀа дойла аша сужудехь. Уггаре а еза меттиг, Аллахьан уггаре а герга йолуш йолу меттиг сужуд ю, цхьа а шеко яц. Цундела хьан аьтто балехь сужудехь дар гӀоли ду. Валлаху аӀлам. Так, нохчо. Абухалид, Вале, сан хаттар короткий шиъ ду, если цхьаъ ма дайша, цхьа приоритетный дерг хоттадара ас. Давай приоритетный хаттал, цул тӀаьхьа цхьа хаттар дина, жоп а делла, юха хаттар цо. Хорошо, хӀинца лийчар дац, масалан, хӀинца суна хезна, доккха хьадохуш ду хи чу, бисмиллахӀ, а по полной чу угӀан хьала а баьлча, ламаз эцча санна, хьан намерение хилча, иштта кера хила гӀош. А вот душ, например, элементарно вай квартирный условиях чу, а душ еш хенахь, полное омовение еш ву, лийчаш ву, так, экстра ламаз ца эцча, ца обычно хила, ца, в общем, считаться, то есть, или же лийча ваьлча, то обычно ма эцар эца деза ас. Баракаллаху фик, ахи. Ша, масалан, хьо душ кӀела а ваьлла, ахьа, масалан, ламаз эца ният дина, хьо полностью дегӀ кӀела а гӀоттош, хьо душ кӀела ваьлча, хьан ламаз кхочуш хир ду. Ламаз кхочуш хир ду. Коьртадерг цигахьа, масалан, и ламаз ца догӀадар ду, ламаз дохош долу хӀума ца дар ду. ТӀаккха дикагӀа дерг хӀун ду кхин? Иза дегӀан меженаш ю, ахьа ламаз оьцуш волуш санна дегӀан меженаш кӀелгӀиттайо ахь душ кӀел. Масалан, хила юьхь тӀера дӀавола а лай, цул тӀаьхьа ши пхьарс кӀелгӀоттабой, цул тӀаьхьа корта кӀелгӀоттабой, цул тӀаьхьа ши ког кӀелгӀоттабо ахь. То есть полный хи чекхдоккху ахь, то есть условия кхочуш ю ахь ламазан. Порядок кхочуш ю ахь, условия, тӀаккха цу тӀехь цхьа а вообще разногласий ца хуьлу хьан. Разногласий юкъера ара волу хьо иштта дичхьана. Ният до ахь, цул тӀаьхьа хьайн дегӀ по очереди кӀелгӀоттадо ахь душ кӀел. И хьан ламаза, иншаллах, кхочуш хуьлуш ду. Валлаху. А вуьшта доккха хи тӀера хьо доккхуш хилча, хи тӀера, лийчар тӀера доккхуш хьо хилча, иштта, уьшта хьан ламаз керахь хуьлуш ду. ХӀунда аьлча хи тӀера даккхаро ламаз эцар чулоцуш ду. То есть важа доккха хи тӀера даккхар, иза ламаз, иза, хӀун олу цунах, ламаз эцар лоруш ду иза. Ткъа цо, Элчано, алейхиссалату, суннатехь цо дуьхьал лийчар тӀера даккхале цкъа ламаз оьций, ши по порядку ламаз оьций, цул тӀаьхьа хи тӀера а доккхий, цул тӀаьхьа ши ког буьллуш хилла Элчано, алейхиссалату. То есть иза как порядок даже оцу лийчар тӀера доккхучу хенахь порядок омовения ларош хилла цо доцца дийцича дуй. Цундела иштта дара гӀоли ду душ кӀелахь, ламаз оьцуш валахь, валлаху аълам. Ткъа ламаз оьцучу хенахь полностью Ӏоврат дӀакъайладаьккхина хила веза бохуш долу хӀума, иза цхьа бух болуш билгал деана хӀума дац цигахь. То есть иза хьо тӀе духар доьхна хила веза аьлла цхьа понятие ю-кх, масалан, ламаз оьцучу хенахь. Иза бехкам бац. Ламаз оьцучу хенахь хьо тӀе хӀума йоьхна хила веза аьлла бехкам бац. Валлаху аълам. Всё, понял. Ладно, дика бекхам бу. Насчёт второго. Вот я или в следующий раз. Сабар де, соьга цхьа хаттар дайталахь. Мархан сахьанаш лучу хенахьа, мархан сахьанаш лучу хенахьа, пурба даккха дезий боху, Нохчийчохь ма-дарра. Хьовсалаш, пурба даккхара, Элчанера, алейхиссалату вассалам, уггар хьалха пурба даккхара деана дац, хӀунда аьлча и пурба даккхар дезар ду, хьо хьайна тӀера доккхуш вацахь сахь. Масалан, со сайн вешан тӀера сахь доккхуш ву. Со вешан тӀера со обязан вац даккха сахь. Амма цу меттехь, иза Ӏаш волчу меттехьа, вац-кх закат охьалу вац-кх, сахьан охьалу вац-кх цигахь. Цо хӀун олу, соьга телефон туй, хьо волчохь даккха олу цо сахь. Ткъа ас цуьнгара пурба даккха дезаш ду. Ахь пурба лой, со векал хӀоттавой ахь хьайна тӀера сахь даккха аьлла. Иштта меттехь сахь даккха дезаш ду, вай пурба даккха дезаш ду. Ткъа, масалан, сан кхечу меттехь Ӏаш сан да валахь, цуьнгара доккху ас пурба, со валахь цунна тӀера сахь деш, масалан. Я иза суна тӀера деш валахь, цо соьгара а доккху пурба, суна а сан доьзал тӀера деш валахь иза, масалан. Амма шен доьзал, шен куьг кӀелахь берш, кӀант, йоӀ, зуда, нана, то есть цуьнан куьг кӀелахь, цуьнан попечениехь болуш болу наханиг иза пурба даккха дезаш вац. Иза цуьнан обязанность ю иза. То есть оцу нехан, оцу берашан обязанность яц иза. Цуьнан обязанность ю иза. Иза цхьа, можно сказать, даже цхьа дин агӀора а дуй те иза аьлла, иза цхьа Ӏадат санна хӀума ду, лелош дерг дуй. ТӀаккха и цхьа лерам эр ду вай цунах, цхьа дополнительно цхьа, оцу хӀуманна цхьа лерам санна цхьа хӀума ду иза. Амма даккха дезаш дуй, динехь деана дуй, аьлча даккха дезаш дац, хьан куьг кӀелахь болчаьргара даккха дезаш дац, хьо обязан а волуш царна тӀе сахь дан хьалдалехь. Хьо обязан вацахь, масалан, хьан кертахь Ӏаш ву шен зуда ялийна, масалан, хьан кӀант. Цуьнгара пурба даккха деза, аьлча цуьнгара пурба даккха деза, хьо валахь сахь деш, масалан. Или цо хьо векал хӀотто веза. Иштта хьал ду, цундела цигахьа церан разрешение оьшуш яц, тем более берашна шаьш луш долу пурба, хӀун пурба ду ца хаьа, хьанна луш ду ца хаьа, масалан, бах вай. Цундела иза дала дезаш, то есть и пурба даккха дезаш хӀума дац хьан куьг кӀелахь болчаьргара. Амма хьо кхечарна тӀера деш валахьа, тӀаккха иза пурба даккха а деза, векал хӀотто а веза, валлаху аӀлам. Нохчо хаттар де. Абу Халид, хьажал, масхь дац деш долу, например, со как бы абсолютно в комфортных условиях Ӏеш ву со, Ӏуьйранна сайн чуьра ара волчу хенахь ламаз ийси, сайн носки тӀе юху ас. Конкретно нигат хила деза олуш хезна суна, носки тӀе юхучун, чтобы дийнахь, например, и масхь дан. Там дальше балха дӀавоьду со, масалан, ас и носки тӀера Ӏа ца йоккху, и балха ас болх беш меттиг абсолютно комфортно ю, сан ванна ю цига, кхин душ ю, кхин ду, сайн ламаз ийса йиш йолу ца пара. ТӀаккха сайн кхин чӀогӀа удобно хилийта. В этой ситуации тоже мача тӀера Ӏан ца йохуш или, масала, мача Ӏайеккхинчул тӀе носки тӀе гӀо. То есть порядок ма вуьйцу сан, правилаш ма вуьйцу сан, цхьа вкратце иза объяснить торехь. Аллах дика сбиху. Аллах реза Мусана хила, баракаллаху фик. Шайн хьажалахь масхь дуй, иза цхьа хьуна удобность, хи дохуш хилар, ца хилар, комфорт хилар, цуьнца цхьаьна доьзна дац иза. То есть иза цхьа сафарехь, обязательно сафарехь санна цхьа хало хила езаш хӀума дац цигахь. Иза хьуна Аллах Дала елла замена ю-кх иза, то есть замена на мытьё ног. Хьо цӀахь валехь цхьана дийнахь буьйсина, хьо сафарехь валехь кхаа дийнахь буьйсина. То есть хьуна и дискомфорт ю иза, иза хьуна кхин а дополнительный комфорт еш, Аллах Дала хьуна белла харжам бу. Хьайлехь ши ког буьллу ахь, хьайлехь масхь до ахь аьлла. Иза цу тӀехь цхьа необходимость хила езаш яц цигахь. Просто хьайна лаахь до ахь, хьайна ца лаахь ца до-кх ахь иза. ТӀаккха тем более, если необходимость хулахь, шийла хулахь, кхидерг хилахь, неудобно хулахь, балха тӀехь хулахь, иза вообще доккха ниӀмат хуьлу иза иштта меттехь. Иштта хьал дара. ТӀаккха ша и носки тӀеюхучу хенахь ният хила деза аьлла хӀума дац. Коьртаниг хӀун ду? Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, МугӀиратига хьадис чохь муха дуьйцура? Ӏадитлахь сан маьхьсий аьлла цо. Ӏадитлахь сан маьхьсий, аса тӀеюхучу хенахь ког, то есть ламаз эцна а болуш тӀейоьгӀна ю хьуна иза аьлла. Коьртаниг и ду цигахь. То есть ахь тахана и носки цхьа балха ара волчу хенахь ламаз оьцу ахь, ламаз до ахь, носкиш тӀеюху ахь. И коьртаниг и керара ламаз керара далале носкиш тӀеюхур ду. Цу хенахь хьан ният хилахь, ца хилахь, башхалла яц иза. Цигахь обязательно хила дезаш дац ният. Ният хьан, уже хьан мас дечу хенахь хила дезаш ду. Тахана, масалан, Ӏуьйра ламаз, хьан ламаз ийци, ахь ламаз ди, ахь носкиш тӀеюху ахь керара далале, коьртаниг и ду. ТӀеюхина, всё, уже ахь и чу, ши ког оцу шина носки чу бохучу хенахь, уже ламаз эцна, ламаз керахь долу ши ког бу-кх хьан. И ду-кх цигахь коьрта долу условие. Цул тӀаьхьа хьо дӀаваха, хьайн балха ваха, делкъа ламазан ламаз доьгӀна хьан, делкъа ламазан ламаз оьцуш ву хьо, эцу метте хьайн ният доккху ахь масхьа дан. Метте хьан масхьа а дой, оцу меттера дуьйна дахьа хьан масхьа дина йолу хан а дӀайолалуш ю. То есть хьан 24 часа начинаются не с фаджра, а с зухра. То есть ахь дуьххьара масхьа динчу дуьйна дахьа дӀайолалуш а ю хьан таймер, эр ду-кх вай цунах, валлаху аӀлам. Сайд Али, хаттар ду. Давай. ХӀара Ахмад Аль-Мадани вац, цунах лаьцна хаттар мегар ду кху чу? Или ца оьшу? Хьо цхьа опасно хаттарш ца дича, проблема яц хьуна. Нах буьйцур бац, я вовшах кхеттам дара вай обычно. Валлахи, цу цхьа а ву хьуна гӀерташ ма вац, иншаллах, просто. Всё. Пускай цхьацца нах бертбелла, цхьа са кӀезиг долуш, эр ду-кх, бусулба вежарий бу уьш хьагарехь ца хилла, амма цунна цхьа видео яра-кх, Бувайсар Сайтиеван тӀехула цо цхьа вистхуьлуш яьккхина. Цунна тӀехула цунна цхьа хӀуманаш дуьйцуш иштта. Суна-м, валлахи, хӀинца бен цхьа воккха деш, иштта са гуй хиъна а дац. Шен Ӏилманехь со воккхуьлу, иштта оцу нахана хӀума олуш болчу нех хӀун наставление яра вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воккха хьадис а дацара, шу Ӏилманчу нахана луьйш болу шен йижарий лууш буй хаалаш аьлла. Аллах реза хила. Аллах реза Мусана хила, баракаллаху фик. Цхьа шеко яц, цхьанна сагана, Ӏелим сагана, Ӏелим саг воцчунна ле йиш яц бух боцуш. Бухтан дан йиш яц, харцдерг дийца йиш яц, харцдерг тӀекхолла йиш яц. ТӀаккха иза вай хьалха дийцина, то есть Бувайсар хьал а вай дийца дийцина, вай эфирехь дийцина, хаттар-жоп чохь дийцина, иза цу хенахь хиллачу хенахь боху вай. ТӀаккха иза вай кегор дац, амма ша, масалан, тахана цхьа саган, цхьана саган лелай талла деза хӀума дуй. «إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا», боху Аллах Дала, шайна цхьа саг тӀевагӀахь хабар дахьаш, фасикъ тӀевагӀахь, таллалаш иза аьлла. «أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين», боху Аллах Дала. Аша нехан сий тӀе кховда кхерам бу шуна, аша иштта деш ца хуьлахь. «بجهالة», шайн жахӀланца. ТӀаккха шу дохко девр долуш шаьш дина долу хӀуманна. То есть иза дохко валар цхьа шеко яц. Я дуьнен чохь дохко волу иза, я эхартахь дохко илла-билла волу. Цундела цхьа нехан сий тӀе кхуьйцуш хилча, иза лардан дезаш. Тахана, масалан, вай Ӏелимнах дукха а бац, тӀаккха ахӀлу сунна болуш бу Ӏелимнах муххале а дукха бац. Ткъа цундела иза муха дича а тахана вай вовшах лерам беш. ТӀаккха шен цхьа хӀума далехь, ша цхьа хӀума ала гӀерташ валехь, хатта, талла, тӀекхача, массо а меттехь доступно ду, тӀекхача йиш йолуш ду, любой хаттар дӀадала йиш йолу. Масалан, иштта вайна кхечарна луьйш нах Ӏама ма бай массо а меттехь. Ткъа цунах и луьйш болу нах ама цкъа совцур болуш бац уьш. ХӀунда аьлча хьо цхьаъ дан гӀерташ хилча, луьйма лой хьуна нах. Хьо хӀумма дан а ца деш, хьайн таккхал кхидӀа болуш болу мутаӀеллимаш санна, хьайн чохь вижина а Ӏиллаш. Хаза хьайн бизнес еш хьо Ӏаш хилча, хьуна цхьа а ле ца лоь, хьо вон кӀант ца хуьлу, хьо боьха хӀума а ца хуьлу. Кхетий? Цундела цхьа хӀума дан гӀерташ волу саг вуй, иза массо а хенахь нахана новкъа ву, хьагӀ а хуьлу цхьаболчеран. Ша санна болу мутаӀеллимаш а даже хьагӀ хуьлуш меттигаш ю. Цундела и хӀуманаш тергал ца деш, оцу нахана коьртаниг хӀун ду, тахана, масалан, ша цхьа хӀума ала я таллар дуй, иза чӀогӀа коьрта ду вайн. ТӀаккха милла а иза валехь боху вай, милла а хьуна дукха везаш валехь, вацахь, тӀекхача йиш мел ю, таллар дуй цхьа хӀума, масала, муха ду хьаьжжина, хӀун ду, ма ду, тӀаккха муха аьлла, мичахь аьлла, хӀунда аьлла, телличхьана дӀадаьлла ду иза. Масалан, тахана ас сайна хууш долу хӀуманца ас цхьа дош аьлча, хьуна ца хаьа йиш йолуш ма дуй и хӀума, масалан. Ткъа иштта долу хӀуманаш, тем более, иштта долу хӀуманаш тӀехула ло цхьа нахана бухтанаш деш, гӀийбаташ деш, лелуьйш. Вай муха ду хаьий хьуна? Тахана, масалан, цхьа чӀогӀа атта даьлла-кх тахана, цхьа просто алиф, ба ца хаьа-кх цунна. Къуръан Ӏарбу маттахь ур атталла Къуръан деша ца хаьа цунна. Но иза профессионал хуьлу в списывании людей, особенно учёных. Масалан, или цхьа Ӏелимаш нах, мутаӀеллим нах. Масалан, царна леррий тахана, яр муха цунах, яр Ӏакъидат тӀехь хаттар дала мегар долуш вац, фикъхангахь хатта мегар ду кхунга, дика разбираться деш ву, яр фикъхан тӀехь, Ӏакъидат тӀехь вопрос дала мегар дац, галваьлла ву иза. Ткъа галваьлла мах хӀоттош верг иза ву, алиф ба ца хууш волу. Кхетий хьо? Цундела и хӀума чӀогӀа кхераме ду иза тахана. Тахана хӀора бусулба сагана шен барам хаа беза, шен мах хаа беза. ТӀаккха Ӏелимнеха сий чӀогӀа дийцина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен вараш бу баьхна уьш. Царна тӀе кхуьйчург шена тӀе кхуьйчу баьхна. Цундела тахана вай муха оцу нах ала, дӀахетта-хеттанага массо а хӀуманна тӀехь разбираться деш ву, особенно дин вопросаш тӀехь, меллиг профессионал ву, тӀаккха ша реза воцуш долу хӀуманна сразу адам списать дан кийча ву. Ша цхьа жимма, масалан, массо а хӀуманна реза ву иза хьуна, ну, амма ахь цхьа фатва делла-кх, масалан. Цхьа цунна ца дезаш долу фатва делла-кх ахь, масалан. Паччахь хьокъехь хуьлийла иза, джихад хьокъехь хуьлийла иза, цхьа муджахидаш хьокъехь хуьлийла иза. Ну, обычно иштта хуьлу-кх вайна юкъахь йолуш йолу и цхьа вопросаш. Всё, тоьаш ду цунна иза. Тоьаш ду, хьо списать ду, хьо хьайн ден-мере дӀавахийта, хьо цхьанна метте ца вилла, хьо вообще мутаӀеллим я Ӏелим саг цхьа Ӏам ца хилла а мегаш ду цунна иза. Кхетий хьо? Цундела оцу наха шайна тӀехь болх бан беза. Оцу наха шайна тӀехь болх бан беза. Кхечу нахана сий тӀе кхийдала я, оцу наха шайна тӀехь болх бан беза. Ӏилма хьаэца деза, къахьега деза, масалан. Талла деза, тӀаккха тахана вай букъ тӀехьа ле ца лийча а, вай леша ворта нах бан ма бу. Вай меттехь мостагӀий, вайна тӀе а хевшина, вай баша а ца беш, вай махках а баьхна, Ӏаш мостагӀий ма бу хьан цӀахь, масалан. Царна ле, царна хӀунда ца лоь хьо, масалан? ТӀаккха мушрикаш, масалан, ширкаш деш йолу, шайн и тӀагӀуташ дӀа а гӀиттина. Цаьрга, масалан, цаьрга хӀунда ца лоь хьо, царна хӀунда ца олу ахь, масалан, хьо оццул чӀогӀа къонах хилча? ТӀаккха цундела хаттарш дуккха ду цигахь, цигахь неудобно ду, кхетий хьо? Абу Халидин я кхечун Ахьмадин лийча цхьаммо хьуна пес йохор яц. Кхетий хьо? Хьан гергара нах хьийзор бац. Хьо, масалан, хьуна дискомфорт йийр яц. А, масалан, меттехь Рамзанин ала, я Адамин ала, хьо саг валахь, масалан. ТӀаккха хьовсур ду вай. Эцу меттехь ца доьхьа вай, кхетий хьо? Маслахьат хуьлу, сан кехат хуьлу, цӀа ваха везаш, хьан ван везаш ма вуй со, нах динг ма дуй аьлла, меттехь мел долу цунна шен лардан дезаш долу хӀуманаш дагадогӀу цунна. А вот Абу Халидин я кхечарна тӀекхуьучу хенахь дага ца догӀу цунна иза. Кхетий хьо, цигахь хӀума ма дац, хьо цунна тӀе гӀуттур волу саг а ма вац. Цундела и ду вай хьал. Тахана хӀораммо шена мах хӀотто беза тахана. Муха дийцча тахана вай вовшах сий деш ца хилахь, вайна цхьа хӀума хаьа суна, вай вовшах сий деш ца хилахь, арара ван вена керисто хьуна сий дийр доций хаьа суна, цхьа шеко яц. Хьо атта хетар ву мухӀле а цунна. Тахана яра окхунна луьйш ву, важа вукхунна луьйш ву, важа вукхунна цхьа а вовшах реза вац, соответственно, хьох хӀу аьлла ваша везаш ву иза, масалан, боху вай. Цундела иза насихьат ду-кх вай вежаршна, ша цхьа хӀума алале таллар дуй, Делах кхерар, гӀийбат ца дар, мухӀле бухтан ца дар, харцо тӀе ца кхоллар. Вай тахана тӀекхоччехь ду, хаттар йиш йолуш ду, дийнахь буьйсанна хаттарш жоьпаш луш ду, связехь ду, министрш санна недоступный а дац, тахана цхьанна ден бехказло яц, цунна тӀе ца кхечира, сан цуьнга хатта аьтто ца хилира аьлла, цхьанна ден бехказло яц. Валлаху аӀлам. Сайд Али, хӀинца иштта метте тӀекхаьчча, иза суна хьалха хӀинца нисделла-кх и хӀума. ТӀаккха чохь аша хьалха дуьйцуча, Аюбс аьллера, или ахь хьадис хезийра суна, пайхамаран цхьана сподвижник, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадис дуьйцуш вара, зударий маьждиге бахийта хьокъехь. Цуьнан кӀанто цунна дуьхьала ишар йича, цо цунна ден элира аьлла. Со хьуна элчанан хьадис дуьйцуш вац аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта оцу хӀуманна тӀе а тевжина, иштта оцу Ӏеламчу нахана хӀума бохуш болу нахе иштта цхьа вон бага тоьхча, вон хьо вистхилча, цхьа сагана тӀехь къа хир дуй, цунна цхьа оправдание хир юй? Ден ца детташ, ден диттича дов дала ма меги цигахь, кхетий хьо? ТӀаккха цо аьллачул а доккха мункар хила мега цигахь, масалан, муха дийцча тахана ахьа ирча хӀума аьлча. Да, шен меттехьа, Абу Бакарс, кхечаьргара деана ду иза, масалан, цхьа шога хӀума алар дуй, масалан. Ну, тахана иза бусулба ваша ву, может быть, цо, масалан, цхьа нийса ца тедина, я цхьа ши бахьана долуш, цхьаммо цхьа аьлла, олуш а хила мега иза. Цундела сиха а ца лаш, насихьат дан, уггар хьалха насихьат дан деза, уггар хьалха насихьат дан деза. Цул тӀаьхьа насихьат дича кхеташ вацахь, инкарло ян йиш ю, сацо йиш ю, тӀаккха уьш Ӏадбита йиш ю, дуккха а некъаш ма дуй цигахь, сразу вахана дена тухахь, цунна хьатухур ду, тӀаккха шуьша вовшах летар ву. ТӀаккха кхузахь суна лийр цхьа зе ду, шуьша вовшах латар кхин а доккха зе ду, масалан, бан вай. Цундела иза хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза. Хьоле хьаьжжина хир ду, цхьа шеко яц, шега даллачу агӀора насихьат до цо, саца а во цо, хьехар до цо, тахана гӀийбат, бухтан деш волу саг муха дича, сацо веш ма вуй. Тахана хьуна цхьаммо ван вогӀий, масалан, цхьаъ дуьйцу, цул тӀаьхьа иза аманат дой, аманат дона олий, бухтан аманат дой лелой, масалан. Бухтан аманат хуьлуш дан ма дац, тахана явно сагана тӀе харцо кхоьллина, иза тала ма деза иза. А иштта бухтанаш аманат деш вай лелча, вай цкъа а толлур ма дац, Дала Къуръан чохь тала аьлла долу хӀума дуй, масалан. Цундела иза исправлять дан деза-кх иза. То есть не делать хуже того, что он делает, а исправлять надо. Цундела иза хӀорани шен хьоле хьаьжжина, шогалла, шен хьоле, шен гелачу агӀор шогалла йийр ю-кх цо, амма ша долуш долу зуламел доккхагӀа зулам а ца деш. Валлаху аӀлам. Алла реза массарна хир, баракаллаху фик. Тут одному брату сказал я перестать курить. ХӀара шу вуй со? Адам связях дуй? ТӀаккха я тут одному брату сказал перестать курить травку, боху. Тот говорит, курить анашу, чтобы с женой не ругаться, боху. Курить анашу, чтобы с женой не ругаться. До свадьбы не курил, боху, не пил, развестись боится, а на второй жениться боится. Боится. То есть йита а ца ло цуьнга, шалой гӀала а ца ваьхьа, боху, и грешить не боится, боху. А грешить не боится, боху. Сделай наставление сперва братьям, жёнам, которые загоняют в такое положение своих мужей. Бехк ма билла, что такой вопрос задал, на такие семейные много у нас. Валлахи, суна ца бац, цунна хьал-м инзаре тиша хьал ду иза зудчунна, зудчунна тӀехула хӀокху травка уза волавелла саг, иза бакъволу а тиша положение хила еза, я зуда яле воьхьаш ца хилча, йита воьхьаш ца хилча, тӀаккха цуьнга хӀума ала воьхьаш ца хилча. Суна ца бац дика аьлча. Иза йоккха дакъазалла ма ю цунна тӀе нисъелларг. Ткъа цунах иза, ну, иза цхьа оправдание ма яц иза, зудчунна тӀехула травка уза волавелла боху лар тӀехь ма дац. Ткъа зудчунна тӀехула цо если дог этӀош елахь, дӀаяхийтичхьана ял ма ю иза, масалан. Я шаьш Ӏелаш балахь Ӏа уьш, Ӏелаш бацахь дӀасабовла уьш, масалан. Да, кхунна травка и къаьркъа ма волавала йиш йолуш, запиваться дан йиш йолуш ма вац иза, зудчо, зуда муьтӀахь яцара аьлла, масалан. Иза вообще лар тӀехь ма дац, дуьйцуш хезча страшно хӀуманаш ма ду, иштта цхьанний зуда яле дог дор ма дац, иштта хӀума хезахь. Цундела иза цуьнга шега юхадоьрзуш хӀума ду аьлла хета суна иза, цунна къонахалле, цунна боьршалле, цунна дине юхадоьрзуш хӀума ма дай иза муха дийцча. Цундела иштта хила мегар дац. Тахана зуда муьтӀахь яцахь, муьтӀахь ян еза, муьтӀахь хуьлуш яцахь, дӀаяхийта еза. То есть вовшах Ӏазап дан мегар дац. Зудчунна Ӏазап дан йиш яц, цхьаболу боьрша нах зудчунна Ӏазап до, дӀа ца йогӀуьйтуш, я цунах адам ди дӀа ца йогӀуьйтуш. А вукху агӀора боьрша зударша иштта леладо, масалан. И боьрша сага хӀу ю ца ховре а воккхий, хӀу олу цунах ала, я боьрша а вочу, я се а вочу, я цхьанне а вочу, я цунна а вочу, я нахана а вочу, ю са хеза. Цундела и хӀума муха дийцча лардан деза. И хӀума муха дийцча лардан деза. Тахана хьанал-хьарам къасто дезаш ма ву боьрша саг, тахана зудчо. Зудчо дина шен ма олу, анаша тӀе ма олу, масала, зуда лар тӀехь яцара аьлла. Иза цуьнан шегахь хилла ледарло ю иза, Аллаху аӀлам. Иза цуьнан шегахь тӀеяьлла-кх иза просто тахана дуй, масала. Может быть, цхьа а дог даьччера волавелла хила мега иза, Аллаху аӀлам. Валлахь, цхьа и зуд, масала, и анаша уза волаваллал и дуьхьал луьйш, масала, страшно зуда иза елахь, иза къиза зуда ю кхунна делахь. Ассаламу алейкум, брат. Если я читаю во время молитвы в первом ракаате суры Ихлас, Фалак, а во втором Ан-Нас, я так постоянно из-за достоинства, будет ли это нововведением? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Проблема яц иза, проблема яц, та нохчийн маттахь ала ас. Иза ампал яц, иза дийша йиш йолуш ду, масалан, цхьатерра сураташ хӀора ламазехь дийша йиш йолуш ду. Цунна кхидерш ца хууш хила мега цунна, я цунна дозалла дукха дийша хила мега цунна. ХӀинца элчанна тӀе ваьллинера цхьаъ Къул хӀуаллаху ахьад доьшуш, масалан, хӀора ламазехь. Ткъа тӀе элча цо хӀунда а шен дукха деза иза аьлла цо. Шен дукха деза, шен дика хета, шен деза хета иза аьлла. Делан цӀе шу цу юкъахь аьлла. Ткъа Делан элчано, алейхиссалату, ялсамаца кхаъ баьккхина оцу сагана. То есть цо бидӀат ду ца аьлла иза, то есть цо хӀора Фатихьа тӀехь Къул хӀуаллаху ахьад доьшуш хилла цо. Сурат доьшу, Къул хӀуаллаху ахьад доьшу. ТӀаккха иштта, Иза бидӀат хир дац, хӀунда аьлча муьлхха сурат а, муьлхха а ламазехь деша йиш йолуш ду, валлаху аӀлам. Иштта хьал дара. Сан да марха кхобуш вац, цунна тӀера сагӀа догӀий боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цунна тӀера сахь ца догӀу, марха кхобуш воцчу сагана тӀера сахь ца догӀу. Сахьа марханна ледарлонаш ма яй, марханна ледарлонаш ю уьш. Ткъа марха кхобуш ца хилча цо хӀун аьлла дала деза цо сахь, валлаху аӀлам. Муххале иза шен харжам болуша, харжам болуш луш вацахь. Харжам боцуш, цомгуш волуш, ца кхабалуш иза валахь, тӀаккха лур ду цо цунна тӀера сахь. Можно ли в суджуде делать дуа на любом языке во время обязательного, или можно ли постоянно делать дуа именно в последнем суджуде? Хьажал, нафс, суджудехьа, фарз ламазехьа, Ӏарбу маттахь дийр ду ахь дуьа. ТӀаккха Ӏарбу маттахь дийр ду, хӀунда аьлча цхьаболу Ӏеламнаха Ӏарбу маттахь хила деза аьлла фарз ламаз. ТӀаккха и фарз ламаз муха дийча шогогӀа ду, бехкамаш царна шогогӀа ду, суннат ламаз елла. ТӀаккха иза Ӏарбу маттахь дийр ду ахь дуьанаш. Къуръан чуьра деанаш хуьлийла уьш, вуьшта суннатехь деанаш хуьлийла, муьлхха дуьа дан йиш йолуш ду. ТӀаккха вуьшта хьо кхин дуьанаш хьо, хьайн маттахь, нохчийн маттахь хьо дуьанаш дан гӀерташ валахьа, уьш уже хьайн суннатехь хьайн ма лову дийр ду ахь. ТӀаккха хьо вицлуш, масалан, цхьа бахьана далехьа, хӀинца и тӀаьхьара сужудехь дар цхьаболчара шайн вицлон дера, муьлхха сужудехь ву техь ца хууш шен вахлой, иштта вицлуш хӀума хилча, тӀаккха шен цхьа сужуд билгалдина, иштта дан йиш йолуш ду, и цхьа бахьана далехь, масалан, тӀаьхьара сужудехь дийр ду ша аьлла дуьанаш аьлла. Амма вуьшта цхьа бахьана хила деза цунна доцийша цхьа сужуд билгалдан. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Хаттар дан мега ду? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ТӀаьххьара хаттар хуьлуьйтур ду-кх вай, вай цхьа сахьт, ах сахьт дӀадаьлла вай эфиран лерина йолу хан чекхъяьлла. ТӀаккха хаттарш вроде бы хьадеана шас, массарна жоп дилла, вай единственное, окху чохь хьехамаш чу хьажа ца хьаьжна со. Хьехамаш чохь хеттарш, 12 хаттар дам ду окху чохь. Хьадела ахь хаттар. Бисмиллах. Хаттар ниятах ду, малхе бутт болабелча, общий ният лоцу, бутт кхобур болу. ТӀаккха хӀора буьйсанна а, хӀора марха лаца ният лоцу. ТӀаккха, масала, вицвелла ният. Ну, марха кхобахь хьай. Ну, по умолчанию хьайн марха дуй ма хаьа хьуна кхаьнка. ТӀаккха хьайн ният дина ца хилча, и марха юкъа дезий? Цунах лаьцна вай дийцира леррина, вай хӀинца дӀаяхана йолу дарсашкахьа, суьйрийн марханна, суьйренаш аьлла йолу вай, хӀо суьйрийн еш йолу урокехь вай дийцира иза марханна дакъан чохь цхьа кхо-йиъ мажлис хьалха. Ткъа ша иза, доцца аьлча, и ният дуй хьо сухьуре хьалагӀеттар. ТӀаккха хьан терхьа дар, в общем, хьан ният хилар иза дукхахболчара даже сухьуре хьалагӀаттар ният ду аьлла. Сухьуре хьалагӀаттар ният. Хьо сухьуре хьалагӀеттина хилча тоьаш ду иза. А вуьшта цхьа шеко яц, дикогӀа ду, масалан, иза хӀора суьйранна иза обновлять дар дуй, обновлять дар, цу тӀехь хьо разногласие юкъара ара волу однозначно. Но хьан, масалан, раз аьлла, цхьа отдельно ваха а хайна, цхьа ният дан вицвелла хилла хьо, амма сухьур йина ахь, терхьа а дина ахь, то есть хьо мархи баттахь цхьа а галдаьлла хӀума а дац, хьо кхана цхьа нах вуха везаш вац хьо. Иштта меттехьа хьан марха, Аллаху аӀлам, кхочуш хир ду, цундела и марха тӀекхаба дезаш я цхьа галдолуш хӀума дац. Ткъа вообще хьо, масалан, цхьа марха ца кхаба ният хили-кх хьан кхана, масалан, тӀаккха уже, масалан, юха ца кхаба ният хилла, вицвели хьо юха ният дан, масалан, план хийцаелла. ТӀаккха уже хьан марха кхочуш хир дац, валлаху аӀлам. Шичан мара кхета мега бах. Шичан мара кхета ца мега. Иза зуда елахь, масалан. Зуда бехке ю, тӀаккха йиш, нана, зуда, йистера йоӀ, уьш боцурша, царна мара кхета, кхидӀа болчарна мара кхета ца мега. Динехьа, иза кхин арахь болуш болу зударий буй, то есть шичрой, иза хьан якхин йиш яцахьа, шичрой мара кхета йиш яц, валлаху аӀлам. Имаман слух доьшучу хенахь Фатихьа ца доьшу, амма имам про себя доьшучу хенахь тӀаккха доьшу. В большинстве случаев Фатихьа ца кхуьу со, Фаузан мнение ю, если имам пошёл в рукуъ, следуй за ним, аьлла. Ну да, если хьо кхевеш вацахь, Фатихьа деша кхевеш вацахь, тӀаьхьа ваха ма веза, тӀаьхьа виса йиш яцахь, а Фатихьа иштта, шен деша вариант елахь доьшу, иза яцахьа, хьайн рукуӀе воьду-кх хьо, я цунна рукуӀе волуш тӀенислахьа, тӀаккха цунна тӀаьхьа гӀуьттича хьайна хьо ваьлла, хьан и рукуӀ засчитываться деш ду. Цунаха, кхевахь доьшу, а ца кхевахь, масалан, имамо сиха доьшуш вуй хьуна хаахьа, мелла сиха деша хьожу-кх хьо иза кхиорхьама, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Далил боху, довод. В исламе это аяты и хадисы на арабском языке или аяты и хадисы не только на арабском языке? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Далил аят, хьадиса, Ӏилманчашнеха барт а, Ӏилманчашнеха хила болу барт а, иза Ӏарбу маттахь хилахь ца хилахь башхалла яц иза. Иза деана хилчхьани, Къуръан чохь деана хилчхьани, масалан, цун тафсир доьшкахь, я хьадис доьшкахь хьайн маттахь, масалан, Делан Элчано иштта, иштта, иштта аьлла хьуна аьлла. Далил далало ахь цунна. Ӏарбу маттахь дуьйцур ма дац, я Ӏарбу матт ца хуучунна, масалан. Далил хир ду, я далил хир ду. Валлаху аӀлам. Со ирсе хилла хан еача, цунна тӀаьхье сагаттош хьере хуьлу со боху. Абу Валид, и хеттарш хьо хьалавахний те, моьтту суна ас. Хьаш точно вахана бахьа вахний? Мазит эфир хьалха ас жоьпаш делла хаттарш доьшу хьуна. Сайниг яра хьуна хьалаьгӀна оцу чохь цхьа тамашийна лакха. Сабар дел. Сегодня аьлла ма ду яра. Салам, хьан, всё, хӀинца хьахуьйту. Сабар дела. Вот, га аьлла тӀера, дӀаволуш ву-кх яра. Сегодня дерш. А, сегодня кхин цхьа ду, 10 марта тахана хӀун ду вайн ду? Тахана 11 ду. Тахана уже тайна Рамадан жоп делла ас. Тайна Рамадан жоп делла ас. ХӀинца со YouTube чуьра доьшуш вара со хӀинца дешнарш. Ши чан мер кхета мегий, имаман слух аьллагий, Алла реза хила, всё. ХӀа? Абу Хьамза аьлла, цо дукха юха-юха хьадаллалц чӀогӀа шена жоп ло боху, сан деха яздина хаттар дан гӀазкхи маттахь. ТӀаьхьара деана долу. Можно ли задать вопрос на другой площадке, задать вопрос не на публику? Хаттар жоп чу дайтар шая, да, инза дӀакъевлла моьтту суна ю хаттар жоп, Аюб. Не на публику дак или Сайд Али тӀе язъе, пока вуьшта хаттар жоп пока дӀакъевлла моьтту со тӀаьхьара иттен. Вот, иштта хьал ду. Ваша, тахана долу хьолехь оццул вайн, вай йижарий, вежарий чохь бохкуш болчу хӀоранна тӀехь уьш арабахар сом дӀадалар важиб хилча, бусулба адамийн ахча вовшах кхета мегаш дац, кхета дезаш ма дац. Вовшах кхета дезаш ма дац, царна тӀедахийта дезаш дац вай и дерриге. Оцу балах лаьций хьахде. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ДӀавала ахьам, сом вовшах тохар дуьйцу, закат луш далар адамо. Тахана бусулбачу наха закат луш далар, масалан, хьашт долче, хьакъ долче, цунах доккха гӀо, накъосталла хир дара нахана. Амма тахана ахьама шайн таро йолуш долу ахча боху, цхьа шеко яц, ма Ӏеламчу наха аьлла ду иза, масалан, бусулбачу нехан керахь, масалан, 1 динар долуша, и бусулба саг ара ца ваккха, бакъо яц церан аьлла, и цига дӀадахьийта дезаш бу уьш аьлла. То есть бусулба саг паргӀат ваккха, йийсар винчуьра ара ваккха, казна чохь, бусулбачу нехан казна чохь сом долуша, и цига дӀа ца дала йиш яц аьлла. Иза муха оцунах, вайн массарна тӀехь долуш долу важиб ду-кх иза. Массарна тӀехь долуш долу важиб ду иза, вай тахана орцах хила безаш бу, бусулбачу наха гӀо дан дезаш бу, бусулба йижаршна мухӀли а гӀо дан дезаш бу. Тахана уьш дика балехь, вон балехь, хьан кхетам тӀехь балехь бацахь, хьан йижарий болче дӀаболуш бацахь, хьан сий долче дӀаболуш бац уьш. Ткъа цундела хӀора хьожуш хенахь, цу мине хьожуш хенахь, шен йиш цигахь йолуш санна хьажа веза. Чу яьллачерг шен йиш йолуш санна хьажа веза, чу ваьллачерг шен родной ваша волуш санна хьажа веза. Цо мел къахьоьгур дара, мел сагатдийр дара уьш цигахь хилча. Иштта вай тӀедогӀуш делахьарий, тахана вай хьал тахана санна хир дацара шуна. Валлаху аӀлам. Цхьаммо салам-маршалла дӀало аьлча, цуьнга Делера салам-маршалла хила хьуна алар нийса хуьлий, суннатехь деана дуй иштта, суна иштта жоп далар, Аллах диканца бекхам бойла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша салам далар, масалан, саллим ли Ӏалайхи аьлча, Ӏалайка ва Ӏалайхи салам алар ца Ӏагалдаьлла хӀума дац, масалан, цо салам-маршалла дӀакховдаделахь цуьнга аьлча, ахьа хьуна цунна Делера салам-маршалла хуьлийла аларх ца Ӏагалдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Сайд Ӏали. Айва. Хаттар ду тоже. Там дуккха ду, валлахи. А, тӀаш вац, вац, там. Отдельно бот ю моьтту суна, походу, леваш. Яц, да. Валлахи, дуккха дина да чӀогӀа цхьа иштта волновать деш хаттар ду сан иза. Гергара сагах хьакхаделла ду иза. И гергара саг сан дӀабохийначу хенах юкъахь хилла ву иза, но цул тӀаьхьа СССР а еана, поработить дина цхьа иштта. Динаца гена хилла ву-кх иза гергара саг. ТӀаккха дӀавалар нисделла, тӀаккха цунна тӀера Фулей Джо иштта цхьацца Ӏеламчу нахе ладоьгӀча, цара иштта дин дӀакхаьчна дацахь, иштта меттехь оправдание ю царна, садакъа джария кхин дан йиш ю цунна аьллера. Цундела иштта цундела хоттуш вара со, цунна тӀера сагӀа даьккхича дӀакхочур дуй цунна иштта доӀа дан, мегар дуй сагана нагахь. Ламаз отрицать дина вац иза, просто ша дин вац-кх, ламаз деш хилла вац-кх иза. Царна цхьа бехказло хир юй царна? Валлахь, царна бехказло хир яц тахана, хьоле хьаьжжина ду тахана, и царна дӀа мел кхаьчча хилла, дин дӀакхаьчча хиллехь, масалан, ламаз фарз хилар, суннат, Къуръан суннат царна дӀакхаьчча хиллехь, царна бехказло хир яц. Церан хьал муха дийча тиша хиллий вайна хууш ду, то есть царна девзаш долу дин я бӀостане дин хилла, я вообще дин хилла а ца хилла. ТӀаккха, цундела, Аллаху аӀлам, дикане сатуьйсур ду-кх вай, тахана муха дийча вай цигахь хийца хӀума дац, вай хӀуъа аьлча цигахь вай хийца хӀума дац. Ткъа цундела, «تلك أمة قد خلت لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت», ма аллара. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма аллара, и уммата дӀаяхана дӀаяьлла уммат ю, цара шайна лелийнарг царна карадина а хир ду, тӀаккха царна бехказло хила Аллах дика хууш ву. Тахана вайн девзаш долу хьал девза вайн цу хенахь 200 шо хьалха, 300 шо хьалха, я 100 шо, или 150 шо хьалха, вайн муха хилла, хӀун хилла хаа ма ца хаьа вайн дийцарш, эларш доцург. Цундела, Аллаху аӀлам, но жахӀлал чӀогӀа хилла, цхьа шеко яц, жахӀлал чӀогӀа хилла, динна дӀакхаьчча дан а дуй те аьлла меттигаш цхьа шеко яц, хаалуш ю цигахь. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва баракатуху. Европе Ӏаш болу собар де, ахи. Европе Ӏаш болу зударий бакъо юй молуш воцуш, я ислам дин ларош волу цӀийнда Ӏедал кхайкхина араваккхар бан. Аллаху акбар. Шен доьзал дӀа ца луш, кафир Ӏедалций бен гойта ца гойтуш, цунах лаций алан боху. Делахь бу и чӀогӀа боккха бала. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бакъо яц дерах. Иза керстанал ду, бусулба сагана керста Ӏедал тӀетасар. МухӀли ле, иза керста Ӏедале ша шен лаам болуш яла а яьлла. Иза шен доьзал хьега а, иза гена ваккха а, чуволла а, мухӀли араваккхар. Ма вообще лар тӀехь хӀума дац и. Чуьра араваккхар ма бай, цу Ӏедал кхайкхина араваккхар. Иза боьхалла ю-кх иза, тахана, валлахӀи, нохчашна юкъахьа, я бусулбанашна юкъахь дуьйцуш хеза доцу хӀуманаш ду уьш. Тахана оцу Делан мостагӀаша и Ӏедал, масалан, зударшна дӀа а делла, зударий агӀо а даьккхина, тахана тӀигал даьккхина ду-кх иза. Нехан кхетамаш тӀигал баьхна, нехан кхоллар тӀигал даьккхина. ТӀаккха зударий иштта меттехь вайна го-кх, цара вайна гойтуш долу дин го-кх вайна иштта меттехь дуй. Ткъа муха а хилча а тахана, муха а хилча а цӀийнда араваккхар, зуда араяккхар лар тӀехь хӀума дац иза, масалан. То есть хьанна агӀор дац лар тӀехь хӀума. Цундела, иза шен тоба де ала деза, цу зудчуьнга тоба де ала деза, шен Деле ерза ала деза, иман дилла ала деза, иштта болчу нахе дуй. Тахана Делах вала кийча волуш волу саг вуй, оцу хӀуманна тӀе ло. Керста нахе вирзина, бусулба нахана дуьхьал керста Ӏедал даьккхина ара волуш волу саг, валлахӀи, цунна шик-бек мах бац цунна динехь дуй. Хаттар де корти. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Деши барамехь болу, барам вовшахкхеташ бацахь, закат дӀадала. ХӀора баттахь доход делахь, оцу доход тӀера дӀадалар фарз хуьлий? Юха делахь хаттар, ахи. Закат дӀадала, деши барамехь, цхьана шарахь ахчан гулам вовшахкхеташ бацахь, хӀора хьалуш долу алапа тӀера. И 5% дӀаялар фарз хуьлий, закат санна? Хьажал, баракаллаху фик. Ша а закат охьалуш юкъахь вацахь, хьо цхьа а процент яла езаш вац, Далла гергахь, фарз а долуш, дала дезаш вац. Хьо цигахь луш дерг 2,5% ю. Ткъа закат охьалу, масалан, тахана барама, тахана лор ахчанга хьаьжча там миллион рублей ду-кх, масалан, доцца аьлча, округлить дича. И ахча хьан Ӏиллаш я вовшах кхетта дацахьа, хьо закат фарз ваджиб долуш долу закат юкъе ца вогӀу хьо, вуьшта хьайна ма-ловва, хӀора баттахь долуш долу зарплате сагӀа дала йиш йолуш ву. 5%, 10%, 50% хьайна лууш йолу дала йиш йолуш ву. Иза неӀ йиллина ю цунна. Амма фарз закат ца хуьлу-кх иза. Фарз закат хьан барам хьалакхаьччул тӀаьхьа цу юкъе воду хьо. Иза уже шен доза а долуш, шен хан йолуш, массо а хӀума а долуш лардан а дезаш хьал ду. Вуьшта хьо закат охьалу вац, масалан, но зарплата ду-кх хьан нормально. Ахча вовшах кхеташ вац хьан, дӀо цхьа вахьа диркина ахчанаш дац хьан. Но зарплата ду-кх хьан, масалан. Да, цу юкъера хӀора баттахь 50, хьайна билгалдина 50 евро, 100 евро, масалан, сагӀина дала йиш йолуш ву-кх хьо, цхьа шеко яц цу тӀехь. Валлаху аӀлам. Ай, дӀалуш дерг хьайн цхьа гергарчарна или хьайн цхьа дукха безачарна иштта делча, цхьа сагӀах мел а кӀезигох ял йолуш ца хуьлу цигахь. Муххале дика ду-кх иза тахана, хьан куьйга кӀелахь болуш болу нах, Делан Элчано, селхана вай Самурдина мажлисехь дийцара иза, суьйранна хуьлуш йолу мажлисехь дийцара вай иза. ТӀаккха «وابدأ بمن تعول» аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн куьйга кӀелахь болчарна тӀера дӀаволало хьо, хьайн хӀусамнанна тӀера, хьайн берашна тӀера, цул тӀаьхьа хьайн йиша-ваша, да-нана, царна тӀера дӀаволало-кх хьо. То есть и сагӀа лучу хенахь хьанна тӀера дӀаволале аьлла хаьттича, белла долу жоп ду иза. Цундела цигахь муха хуьлу, ши ял хуьлу хьуна. СагӀан ял хуьлу, гергарлон ял хуьлу хьуна. То есть гергарло поддерживать дар ял хуьлу хьуна, сагӀан ял а хуьлу хьуна. Валлаху аӀлам. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Так, хьовсалаш, велла волу бусулба вашан доӀа деш хенахь, Аллахьига оцу вашига хьайгара салам дӀакхачаде олуш доӀа дан мегий? Валлахь, суна ца хезна иштта бакъдерг. Айба, хьуна хаьий цунах лаьцна хӀума? Аллахьига доьху ахь цуьнгара хьайгара салам-маршалла дӀакхачаде аьлла, велла волу сагана. Иштта хӀума деана-м дац. Дагадара ду-кх доккха хӀума. ТӀаккха иштта хьал ду, цунах вуьш ша сагана кош тӀе вахча, «السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين», аьлла, доӀа деш ду, «إنا بكم إن شاء الله لاحقون، غفر الله لنا ولكم», аьлла, цхьа обращение санна, иштта доӀа деш ду, масалан, хьо кешнашка вахча, салам-маршалла олий, цул тӀаьхьа царна доӀа дой, гечдар доьхий, масалан, цаьрга салам-маршалла кховдадо-кх, Делан Элчанна а кховдадо, цунна кош тӀе вахча. Цундела иза, Аллаху аӀлама, иштта хьолехьа деана ду, амма цо, масалан, Аллахьига доьхуш сан салам дӀакховдаде аьлла, иштта хӀума, Аллаху аӀлам, суна гина дац. Баракаллаху фикум. Так, сан мел йолу оборудование зарядка дӀайолуш ю, кӀентий. ДӀа ца йойу ахь дуй? Пхьалхир хир болуш бу. Цхьана хаттарна жоп дала тоьруьйту. Ир камера дӀайиъ ас, YouTube чуьриг дӀайиъ ас, тӀаккха Telegram йитайтина. Ахо дукхаза дӀадаийтина ду вара. Всё, тамам. ДӀаяллалц болх бийр ду-кх до упора. Хьажал, ас хьадоьшу хьуна, гӀазкхийн маттахь яздина кхо: «Я обращаюсь к вам, потому что запутался в своих ощущениях и нуждаюсь в мудром совете. Меня мучает внутреннее противоречие, с которым я не могу справиться самостоятельно. Моя ситуация: в последнее время во время намаза и дуа я часто сильно плачу. Я чувствую, как после мольбы моё сердце успокаивает, приходит облегчение. Но сразу после этого спокойствия, а иногда и во время молитвы в голову приходят тяжёлые мысли. Я постоянно вспоминаю один грех, который совершил давно, когда у меня не было знаний. Я искренне прошу Аллаха прощения за него. Я плачу и говорю: «О Аллах, прости меня». Но как только я заканчиваю дуа, шайтан внушает мне мысль: а вдруг Аллах не принял твоё покаяние, а вдруг из-за этого греха ты лишишься его милости. Самое страшное для меня — это чувство, что я застрял. Я не могу сдвинуться с места при продолжении, ни шагу вперёд, ничего не получается в делах, ни шагу назад. Я не вижу выхода, будто стою в тупике. Во, и это вызывает сильный страх. Иштта ваӀа дина, хаттар ду. Мои вопросы к вам. Если я знаю умом, что Аллах милосердный, но мысль о том, что мой грех не прощён, не отпускает меня, это моя вина или наущение, васваса шайтана? Как отличить одно от другого? Второй, может ли прошлый грех, совершённый по незнанию, быть причиной того, что мои дела в жизни не двигаются, и я чувствую, что застрял? Третий, что делать с навязчивым воспоминанием о грехе во время намаза или после дуа, как прогнать их, чтобы они не разрушали мою молитву? Четвёртый, я чувствую успокоение сразу после дуа, но потом приходит страх, что означает это окно спокойствия. Может быть, я неправильно понимаю, что значит принятие дуа. Давай, йоккха чӀагӀо ма ю ахьа тӀаккхинарг. Дела, цу доц, хӀинца, цу хаттара. Жоп ло цунна? Васвас дукъуш цун дег хьагуш дег оцу. Абдул-Азиз Тарифи шайтӀано васвас дуьйцу адаман, цхьа меттиг ю-кх цуьнан, оцу шайтӀано васваса хӀора адамийн хьоле хьаьжжина деш ду боху цо иза. Масалан, иза хӀокхунна деш долу васвас хӀун ду, иза къинах ша дина хилла долчу цхьана хенахь, оцу къинах дохко ваьлла иза, цунна сагатдеш ву иза, АллахӀ Дала шеца гечдина хиларе сатуьйсуш, и доьхуш ву иза. Иза хаа хаьа цунна, амма и доӀа а дина, и шен къин гечдар дехча, цул тӀаьхьа шайтӀано васвас доккху цунна, АллахӀ Дала хьуна гечдина хир дац, я хьан къин гечдийр дац, я хьо дохко ца ваьлла бохуш. Иза мелло билгало ю, И дагтиссара шайтӀано хьуна деш васвас иза хилар. ХӀунда аьлча оцу шайтӀано адаман тӀехь беш болу болх, иза оцу адамийн цо нисдан гӀерташ долу хӀума дуй, Делан дуьхьа цо цӀандан гӀерташ долу, Делан дуьхьа доггах цо дан гӀерташ долу хӀума, цу тӀехь новкъарло еш адамана оцу шайтӀано. Цундела и васвас дар а хӀора адаме хьаьжжина хуьлуш ду иза. ТӀаккха, масалан, къаьркъа молуш волу стаг, я цхьа чӀогӀа къинош летош волу стаг, даккхий къинош летош волу стаг, цунна ламаз тӀехь васвас ца хуьлу, масалан, и ламаз деш волахь. Цунна васвас мичахь хуьлу, цхьа даккхий къинош летош, боьха лелаш волу стагана, иза шен летош долу къинош тӀера иза юхавала, и дохко ваьлча, и дохко вала ваьлча, АллахӀе цо шен гечдар дехча, цунна шайтӀано дагатуьсу, хьо боьха стаг ву, ахь дукха къинош летийна, АллахӀ Дала хьуна гечдийр дац бохуш долу ойланаш дагатуьсу цунна. Иза цунна хаа деза, иза шайтӀангара дуй. Адамана хаа дезаш дерг АллахӀе мел чӀогӀа къинхетаме ву. Къул, Дала оцу Къуръан чохь боху, ахь шен лайшка дӀаала, шайн догӀмаш тӀехь дукха къинош летийна болу, исраф дина аьлла-кх АллахӀ Дала, асрафу Ӏала анфусихим, шайн догӀмаш тӀехь дукха къинош леторгахь совбевлла хила болуш болу, ла такънату мин рахьматилла, АллахӀан къинхетамах дог ма дилла, АллахӀа ша долу къиношна гечдеш ву шуна аьлла. Шайга тоба а дина, гечдар дехча, АллахӀ гечдеш ву. Цундела АллахӀан къинхетамах долу хьадисаш, уьш дукха ду даьхкина. Ткъа Къуръан чохь дуккха аяташкахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен къинхетам буьйцуш, ша шен гечдар дехча гечдеш хилара, и хӀума хьалхадаккха деза стага. Ткъа хьуна хаа дезаш дерг, иза хьан васвас ду, иза дӀадаккха дезаш ду иза. Иза, масалан, ламаз тадан гӀерташ, ламаз цӀан, цхьа суннат тӀехь хила ма-деззара, шен ламаз нисдан гӀерташ волу стагана, оцу ламаз тӀехь васвас ду цо, ламаз эцар тӀехь васвас ду цо. Адамо дика дан гӀерташ долу, муьлхха долу хӀума, цу тӀехь цунна шайтӀано новкъарло еш ю. Хьайнага иза васвас ду, иза Ӏаддита деза хьайнагара Дала долуш долу къан АллахӀа гечдар дехча, иншааллахӀ, хьо баккъал дохко ваьллехь, АллахӀа гечдеш ву цу къан. АллахӀ Дала билгал ма даккхара иза Къуръан чохь. Джазакаллаху хайран, баракаллаху фик. Так, кху тӀехь, иншааллахӀ, дӀаерзо вай эфир. Йохаелча эфир дӀаерзо вай. Вай тахана 22-гӀа буьйса ю вайн ма-хаъара. Вай пайда хир бу-кх аьлла, дин дуьйцуш ду-кх вай аьлла, Ӏибадат ду-кх аьлла хьалатинера эфира. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайн массарна пайдехь дойла вай дийцинарг, сийлахьчу АллахӀ Дала вай Ӏилман мажлисехь хиллачарах дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай къиношна гечдинчарах дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайгара Ӏибадаташ, вай еш йолу Ӏамалш къобалйойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна ийманца а, сатийсамца а, Делан къинхетамца сатийсарца а, окху баттахь чекхдовла а, иза, ийман, тавфикъ лойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайгара къобалдойла. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин, ва саллаллаху Ӏала набийина Мухьаммад, валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Кху тӀехь сан эфир дӀаерзайо, тахана вай шинара дийнахь йолуш йолу эфир яра, хаттар-жоп аьлла йолу. ТӀаккха вай еара дийнахь гӀазкхийн маттахь еш ю, буьйсанна хьехамаш, нохчийн маттахь хьехамаш тӀехь йо вай, YouTube чохь а, Telegram чохь а хьалалатош. ТӀаккха видео тӀехь хьажа луучаьрга, видео хьожуш луучаьрга вай YouTube а ю латош. Иштта еара дийнахь вай я динан хаттарш жоьпаш луш гӀазкхийн маттахь, аса Ӏабдулвахьидца лелош ю иза гӀазкхийн маттахь. Аюб пока хӀинца гӀазкхийн маттахь подтянуть бина вац. ТӀаккха иза еара дийнахь хуьлуш ю, гӀазкхийн маттахь ю. Иза тоже Табук канал тӀехь хьалатош ю вай. Иштта хьал ду шуна, ткъа вай мархий баттахь, вай ма-хаъара хӀора суьйранна 5 даьлча хьалатош мажлис ю, хьадис Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис доьшуш. ТӀаккха иза YouTube чу сразу чу йоссош ю, иза цу чохь йолуш ю шуна, трансляция юкъахь мел ерш а, оха мархий баттахь йина йолу 20 мажлиса цу чохь йолуш ю шуна. ТӀаккха иза цхьаъ дара, шолгӀа, и терахь деча буьйсанна 9-10 даьлча оцу юкъанна хьалатош, оха хьехамаш чу Telegram хьалато, YouTube лато моьттуш вац со, хьехамаш аьлла, оха Telegram чу хьалатош, 10-15 минот насихьат деш, болх бу шуна дӀабоьдуш, шайна пайда эца, тӀаккха пайда баржа а бе, тӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала аьтту бойла.